tere tulemast kuulama saadet Täitsa Pekkis. Mina olen Katrin Hindrikus-Karu. Ja mina olen Mihkel Vetemaa. Meie Täitsa Pekkis saates me räägime erinevate põnevate, ägedate, edukate inimestega nende eludest ja asjadest, mis lähevad elus pekki. Ja miks nad pekki lähevad, kuidas nad pekki lähevad ja siis kuidas sellest kõigest võitjana välja tulla. Ja tänasel jõuluajal on meil imeline saade. Meil on külas Raivo Johansson. Tere tulemast, Raivo. Oh, nagu ma juba ka siin oma vahel öeldes ütlesin, minu klaas on täna täis imelist elueliksiiri. Raivo Johansson, kes meil täna külas on, on ettevõtja, jooga ja meditatsiooni õpetaja ning enesearengu nõustaja. Ta on pikalt tegelenud oma elus ettevõtlusega, tegelenud alkoholiäridega, hulgikaubandusega, kinnisvarääriga. Ta saavutas väga-väga palju, põles läbi, koges lähedaste inimeste surma ning see kõik sundis ja pani teda võitlema oma rahulolematuse, sisemise hapruse ja oma egoga ning täna ongi ta oma elu siis pühendanud mingil määral peamiselt just meeste suunamisele, iseenda sisse vaatamisele ja tunnetega kontaktis olemisele. Jah, ta korraldabki siis just meestele suunatuid erinevaid vääringe, meeste joogat, meditatsiooniõhtuid, teadlikkuse kursuseid, retriite ja just, et mehed tunneksid siis ennast nagu meeste keskkonnas veel paremini avaksid ennast just nagu rohkem ja Egert on ka päris pikalt juba käinud Raivo meeste joogas ja ka teraapias ja nii et tänane saade oli imeline just siia aasta lõppu ja pühade aega. Loodan, et see saade väga meeldib sulle. Ja enne seda, kui sa naudid seda elueliksiiri, mida mina sealt sain, siis kui see tundub äge saade sulle, siis saad meid toetada patreon.com/taitsapekkis ühineda meie toetaja perega ja siin kohal ka nii suur aitäh kõikidele toetajatele, kes on meiega ühinenud, kes tahavad aidata meid sellel teel. Aitäh teile! Ja kui sa tunned, et see saade sind kuidagi mõjutas positiivselt, said siit vähemalt ühe hea mõtte, mida endaga see aasta lõppu kaasa võtta, siis jaga seda saadet vähemalt ühe enda sõbraga. Jaga seda Instagramis, Facebookis ja jaga armastust ja rõõmu südamest. Mina soovin teile hästi-hästi ilusaid jõule ja juba järgmises saates kuuleme. Ja järgmine esmaspäev. Meil ei tule saadet, vaid meil tuleb siis nädala keskel aasta lõppu viimane saade välja. Nii et head kuulemist. Tšau, Raivo! Tere tulemast! Tere tulemast! Lõpuks ometi. Raivo Johansson siin saates. Ma mäletan, kui ma Raivo Johanssonile tegin kõne 2 aastat tagasi ja kutsusin saatesse, siis Raivo ütles mulle viisakalt, et ei, Katrin, täna ei ole see aeg. Ja nüüd 2 aastat hiljem... Me oleme siin ja ma usun, et täna on nagu kõige õigem aeg üldse, Raivo. Kas sa oled nõus minuga? Kuule, ma ei mäleta sulle, et ma oleks öelnud, et ma ei tule. Sellel hetkel ütlesid, et see pole praegu sinu aeg, kui sa tahaksid jagada. Sa ütlesid, et vaatame järgmine aasta, see oli aasta lõpupoole. Võibolla oli mul tähne, et lood otsus on see hetk. Kogusin jälle. Võibolla sa olid too hetk vaata liiga palju, mitte liiga palju, aga palju esinenud või teinud neid seminare või käinud teles või kuskil on, et sa ütlesid täna. See oli suht samal ajal, kui me tegime neid seminare asju, et mul on see kindel teadmine, kui endal ei ole see, et nagu midagi anda, siis ei ole mõtet nagu punitada. Muidugi. Aga hästi tänulik, et nüüd täna oleme koos siin. Absoluutselt. Super. Asi õigel ajal. Muidugi. Väga lahe. Kuidas sul läheb? Kuidas läheb? Kuidas tänane päev läinud on? Kuule, ma olen nagu sellest mustrist välja astunud, et ma ütlen, et mul läheb hästi. Sellepärast mu elus on kõike kogu aeg. Nii tõuse kui mõõne ja ma tegelikult täiega naudin seda. Mulle tegelikult meeldib nüüd elus elu, et kus need tõused ja mõnad on kõik nagu koos. Ma arvan, et see ongi elus elu, et kui ma ütlen, et läheb hästi, siis ma ilmselt hakkaksin nagu hämama sinna. Ja miks peaks üldse hästi minema? Ma arvan, et ma hakkaks igava tegelikult, kui kogu aeg hakkaks iga paljas nagu, et käiks ringi, et kogu aeg nagu just üli hea. Ma arvan, et erinevad kogemused, erinevad poolused, mis meil siin elus on, see tegelikult tekitab, et tunned ka päris elu nagu. Et üks päev ongi ühtemoodi, teine päev teistmoodi. Aga kui vaadata nagu suurt pilti,
siis ma arvan , ma olen elus ühes parimas kohas üldse . Aga mis sa ütled , kui mingi nii-öelda sõber kõnnib poes mööda ja küsib , et kuidas läheb , samas , et kui , mis on siis see lühike vastus , kuidas kokku võtta erinevad poolused ja kõik või ? huvitavalt . Huvitavalt või ? Oh. Mul läheb huvitavalt , päriselt ka . elu ongi huvitav , kui me lubame elul huvitavaks muutuda . kusjuures ma Raivo käest selle huvitavalt natuke pöörasin selle pilooti nüüd põnevalt , mul oli seesama teema , ma ei tahtnud öelda , et mulle üldse nagu , minu jaoks nagu nii veider , kui inimesed küsivad , nagu kuidas sul läheb , siis ma nagu , jaa , kaas nagu . see on lihtsalt nagu loll küsimus . nagu see USA see mingi , how are you , siis sellist vastust , how are you , nagu how are you on ju . tegelikult see , seal ei ole nagu seda taga , et mis päriselt nagu . ja sa ei taha tegelikult kuulda . sa tegelikult tahagi kuulda , et see on , et nagu mööda minnes , et aga kus nagu päriselt küsida , eks , siis ongi see , et jah , ma olengi öelnud , et huvitavat ja siin on kõike . sellest piisab tegelikult , et ja nii ongi . ja nii ongi ja ma olen hakanud öelda , et põnevalt ja siis inimesed , mis mõttes põnevalt . tekitab huvi kohe . ja täpselt . põnevalt või mm-hmm. ? Ei olegi hästi või ? et mis siis on nagu , ei ma olen huvitav on jälgida nagu seda reaktsiooni . selle juures on veider see , et tegelikult enamus inimesed , mul on tunne vähemalt , kes küsivad , et kuidas sul läheb . noh , nagu sa ütlesidki , et aga miks nad just seda küsivad , sest see ongi ette antud mingi nagu muster , et me peaks seda küsima . ja see tundub nagu alati kohustus , kui sa näed sõpra okei, mul on kohustus öelda talle tere nüüd ja siis ma pean küsima , kuidas läheb , sellepärast et noh , ma pean ju paar lauset rääkima , muidu on ju veider . kuigi see on nagu , miks mitte öelda , mina tegelikult küsin seda nagu arve , ma siin saates küsin , aga ma päris tihti nagu , kui ma poes näen mingit sõpru , tuttavaid , ma suht tihti nagu viskan käppa lihtsalt või ütlen tšau ja kõnnin lihtsalt kohe otse edasi . jumala tuimalt nagu , sest nagu kui ma tol hetkel ei taha täpselt teada , kuidas tal läheb , siis mis ma ütlen talle? Nii veider on lihtsalt minna paigale , kui sa tead , et sa ei taha praegu rääkida , sul on kiire ja sa oled mingi noh , kuidas siis läheb . see on see , ma olen välja toonud isegi selline Selveri sündroom , et mõnikord on niimoodi isegi , et sa näed , see tuttav tuleb , on ju , siis teed näo , oota , mis siin letis üldse on . siis noh , ta seisab seal eemal küll , aga nagu rääkida ei taha , sest nagu ei viitsi küsida ka , et kuidas sul läheb nagu on ju . ja siis see Selver , oota , siin ongi mingid , siin on mingid asjad hoopis või ? siis tegelikult noh , mõlemad pooled teavad , et me näeme üksteist , eks . aga see on see koht siis , et ei küsita või , ma olen isegi mõnikord öelnud lihtsalt , et samamoodi tere , tore on sind näha näiteks . ja lähen edasi samamoodi . ma arvan , et tegelikult paljud on tänulikud mõnes mõttes selles või noh . tegelikult keegi ei viitsi rääkida väga , eriti seal kaubanduskeskuses , et muidugi mulle meeldib sõpradega kokku saada , rääkida , selleks ongi , ma nii väga tahangi sõpradega kokku saada , minna kohvile , aga siis ongi sul aeg ja energeetiliselt sa oled olemas ja kohal . aga ma arvan , et kui ma nagu kõnnin paljudest nagu lihtsalt nagu mulle meeldib tere ikka , tšau öelda , võib-olla isegi high five'i visata või käppa korra kiire kallistuse kohe edasi . et ma nagu tunnistan , et on seal , aga ma arvan , et on ise ka võib-olla veits tänulik , kui mina olen see julgem , kes teeb selle lükke , et ma lihtsalt kõnnin minema. jaa , täiesti nõus . sest tegelikult on ise ka siis mingi oi , lähe joppas praegu . saan edasi kõndida . ja siis järgmise leti juures saab kokku jälle on ju . jälle tema nagu okei , vahetame paar sõna . aga see Martin Raadik ütles hästi , et küsi hoopis , et kuidas sa tunned ennast . mis mulle kinda meeldib , aga kuidagi ikkagist nagu . no et see on juba nagu veel sügavamale minek . see on sügavam minek , hästi , ta peab hakkama vaatama , kuidas ta tunneb ennast . ja , et nagu poes ka päris nagu , et noh , pole näinud mingi mitu aastat , et siis . kui sa mehe käest küsid , siis mehest tõmbab lukku kõigepealt , et mis asi see tunne üldse on . oota , kus kohas see on ? et mingi selline asi ka olemas või ? kuidas sinul on , Raivo , tunnetega , kui ma täna siia ruumi sisse tulin ja sinuga siis nagu füüsiliselt esimest korda kohtusin , sa kohe tervitasid mind väga sooja kallistusega , mis oli väga-väga tore , mulle meeldis see . kas sa oled alati olnud selline tunnetega soe mees või sa noorena , milline sa noorena üldse olid ? ma olen pigem olnud selline ülitundlik , võiks öelda . ja ma olen need tunded kinni pannud mingi hetk , sest nendega on mehena nagu raske hakkama olnud saada  ma usun , et väga paljud mehed tegelikult selles kohas tegelikult , et julgema tunded väljendada , kuna see uskumus on ka sees , et mees ju ei tohiks nagu olla oma nihuke nõrk ja mingisugune nihuke oma tunnetega kontaktis , et mees peab olema tugev ja igas hetkes hakkama saama . ja ma olen hästi pikalt tegelikult elanud selles kohas , kus olen eiranud oma tundeid ja ei ole nagu oma tunnetega kontaktis olnud . aga tegelikult tunded on meie nihukesed hingekeel , võiks öelda  kui me hakkame oma tundeid jälgima ja kuulama , siis on palju lihtsam see maailmas elada tegelikult ja kontaktis oled oma tunnetega , siis see on nagu noh , kompass või juhatus .
iga tunne tegelikult , noh , tegelikult see keha , kus me siin täna nagu elame , selles kehas hingedena , eks see on ju meie suunajuht ja näitaja . ja kõige tähtsam tegelikult üldse . ta ei valeta mitte kunagi tegelikult ju . et kui sa ümberringi tunned , et ma ei saa nagu aru , mis maailmas nagu toimub või mingi nihuke virr-varr käib , siis keha on ainuke , kes räägib tõtt mulle . nüüd , kuidas ma kehaga kontakti saada ja kehaga nagu tundma hakata , siis ongi see , et hakkan vaikselt märkama , ma olen meestele ka öelnud ka , et kui sa tunded täna ei koge nagu , siis nihuke ütleme , primitiivsed tunded tegelikult on nihuke külm ja soe või janu ja , või tahan vetsu minna , see on , need on reaalsed tunded , mis on , eks . aga kui kogu see spekter hakkab nagu lahti minema , noh . et ma täna nagu võin küll öelda , et ma olen väga oma tunnetega kontaktis ja igas hetkes tunnengi , et mis tekitab mul kergust , mis raskust . kas mul on siia saatesse hea tulla või pigem on halb tunne . no mul tekkis elevus sisse , see on alati nihuke , elevus on entusiasm , see on nihuke loomeenergia nagu , oh kui hea tunne tekib , on ju . ja mõnikord tunned nagu , noh saad kellegagi kokku ja nagu ei taha üldse nagu minna või nihuke ja siis eirad seda , lähed sealt kokku ja siis hakkad asjad juhtuma , eks . ma usun , et mida rohkem me tunnetega tegelikult kokku saame , seda rohkem tegelikult , seda lihtsam on siin maailmas elada tegelikult , ma võiks öelda . sest tunded ei peta meid . aga kui sa alguses ütlesid , et sa ei olnud kontaktis iseenda ja enda tunnetega , et milline sa siis ikkagist nagu olid ? kas sa võiksid kinnine või kohe nagu konkreetselt kinnine , külm , jäik , selline egokeskne , nihuke hoopis teistsugune , kui ma täna olen ikkagi , et . aga mida see ülitundlik tähendas , et samas kõigepealt sa mainisid , et sa olid või oled ülitundlik , aga siis sa panid ennast nagu kinni . Mis seal juhtus ? noh , selles mõttes ongi see , et see , noh see maailm , kus me täna elame , see . siin ei ole nagu lihtne tegelikult tundlik olla , eks , eriti nagu meestel , eks , kui sul lapsest saadik nagu räägitakse , mees ei nuta näiteks , on ju . noh , see uskumus tuleb sisse , kuigi tunned , et see nutmine tegelikult ju puhastab hoopis ja aitab palju kergemasse kohta liikuda . siis vaata , mehed ei nuta , eks , no siis surud seda alla , seda rohkem nagu külmemaks muutud . mingi moment ma hakkasin nagu mingid räigelt hakkasid nagu häirima nagu inimesed , kes olid sellised külmad ja jäigad . ja kui ma ükskord läksin peegel ette , vaatasin , et tegelikult mina olengi see ise . sest välismaailmas peegeldab mind iseennast . ja siis ma sain aru , et midagi nagu siin mu enda sees on nagu nii lukku läinud . ma sain tegelikult aru , et miks ma lukku olen läinud , on just see , et ma olen haiget saanud . elus , noh lapsena näiteks juba . ja mitte nagu füüsiliselt , just hingetasandil . ja see nagu , ma olen kasvatanud ette oma südamele sellise kaitsemüüri või sellise barrikaadi ette pannud ja mitte sellepärast , et nagu tahtlikult , vaid noh , inimesena hakkama saada siin maailmas , sest valus on muidu ju . noh , mahajätmised ja mingid , meil on erinevad uskumused ja mustrid , mis kaasa on tulnud , on mahajätmine , hülgamine , me oleme kogenud , eks . kasvõi see , et ma sündisin siia maailma ja oodati hoopis tüdrukut , on ju , sündisin poisina . see esimene kogemus , mis ma hingena kogesin , on see , et ma ei ole vastu võetud siia maailma . kuidas see nagu nii-öelda manifesteerus nagu päris ellu see , et kas sa kuulsid kõrvalt , kuidas su vanemad nagu rääkisid sellest , nad ütlesid . jaa , vanemad on rääkinud , isegi on . aga kui sa olid väike just ? Noh , väiksena ma sellest ei saanudki aru , sest ma praegult olen oma teadlikkuse juures tervendanud oma lapsepõlve traumasid . sest enamus traumasid tulevadki meil lapsepõlves , mida täna juhivad , kui sa täna tunned , et sul on nagu mingi trauma nagu üleval , siis me oleme selle kogemuse tegelikult saanud sageli lapsepõlves . ja täna tegelikult tervendame oma sisemist last . et need enamus traumasid , mis ma olen saanud , on ikkagi lapsepõlves . ja läbi erinevate kogemuste , kus ma siis tundsingi , et on mind maha jäetud näiteks või mind on hüljatud . ma ei ole vastu võetud sellisena , nagu ma olen . et noh , sa tuledki siia nagu oled piiritu olend oma vabaduses ja siis keegi ütleb , et sa pead selline olema , sa pead nüüd selline olema . sa pead elama sellises kastis ja tunned , et sa nagu ei mahu sinna šablooni nagu ära . ja samas nõutakse , sest sa pead olema . see tekitab hästi tugevat sellist frustratsiooni sisse , sellist noh , just seesama asi , et sa tunned , et sul ei ole nagu piisavalt nagu ruumi ja õhku siin elada . ja need valud tulevad vaikselt üles , eks . täna ma näen tegelikult , et tehes meestega teraapiaid ja meestega koos selliseid vägevaid asju , siis . kui mees tuleb , näiteks suur mees tuleb ja ta julgeb päriselt oma tunded avada ja nutta näiteks , ma alati tunnustan . see on nii ilus , sest ta näitab , et ma olen sellest hirmust nagu läbi läinud . et ma ei pea tunnetega koos olema . ja kui inimene tegelikult oma tunnetega kokku saab ja lubab neil tunnetel olla ka ära puhastuda , see viib täiesti uude kohta meile , uude , täiesti uude tasandisse . see noh , avab südame meile , me hakkame elama tegelikult südame tasandil . ja see on täiesti erinevad kohad , kus ma varasemalt elasin ja kus ma nüüd elan , eks .
et me ei pea nagu võitlema selles kohas enam , me ei pea üksteisele midagi tõestama enam , me ei pea paremad enam olema . pigem see , et ühendus , hea , see on selline pehme , hea . ja millal sa hakkasid seda müüri endale või noh , nagu sa ütlesid , et sa ei hakanud , vaid see müür tekib meil lihtsalt , et ühiskonnas nagu hakkama saada noorena . kas sa kuidagi mäletad ka , millal võib-olla see müür sul noorena hakkas nagu kujunema ? no mul on neid kogemusi on päris palju , no ma võin ühte kohta jagada , kui ma noh , nüüd teadlikus elus läksin elus meditatsioonis , läksin lapsepõlve , kui ma olin kuskil , ma arvan , 5-6 umbes , ma arvan 5 . ja näen sellist pilti , ma olen lasteaias akna peal ja täiesti paanikas nutan nagu , eks noh , tead nihuke surmahirm isegi vist noh , koged või nihukest nagu täiesti paanikat . siis ma küsin selle , noh , ise nagu ma teadlikkuse läksin selle poisi juurde ja küsin siis iseenda käest , et miks sa nutad siin , onju . aga siis näen , et kasvataja tuleb sinna ja rahustab , et kõik saab korda , eks . ja noh , näen seda kasvatajat ka isegi ei olnud meeles , et mul selline kasvataja , kuna oli Saima oli nimi , ma mäletan isegi nägu ja kõik tuli meelde kohe . ja olen seal akna peal ja nutan , et ema pidi ju tulema . ja kus ma siis olen , on lasteaia lõpupidu  ja teised lapsed vanematega kõik tähistavad ruumis , naeravad ja ta on nihuke või tantsisid isegi , ma tunnen isegi nagu tantsisid , eks . ja minu ema noh , ütles 100%, ta tuleb õigeks ajaks alati nagu kohale . ja ma nutan selle , siis ta rahustab mind , et kõik saab korda , su ema tuleb . ja siis ma näen kaugelt eemalt , et ema tulebki . ja ma , seal oli Mustamäel see nihuke kahekorruseline maja , ma mäletan , jooksin sealt  akna pealt nagu alla , treppidest ülevalt nagu alla , uks läheb lahti . noh , see ema astub sisse , hüppan sülle , võtan kätega ümbert kinni ja , et sa tulidki . ja siis see naine küsib mu käest , et mis sul juhtus , poiss ? ja ma vaatan , et see ei olnudki mu ema , ta oli väga sarnane . ja siis ma kukkusin sinna kokku . ja see trauma on nagu väga pikalt kaasas käinud  ma võin lihtsalt jagada , kuidas ma seda tervendasin selles hetkes , et ja nüüd ma nagu siis läksin selle poisi juurde tulevikust nagu , mina nüüd , eks , läksin selle poisi juurde , ütlesin , et ma olen sinu tuleviku mina . ja ma tulin sinu juurde sind hoidma nagu ja siis tal oli täiesti nagu paanikas alguses ja siis ma rahustasin ja lõpuks ta nagu rahunes nagu maha ja vaatas mulle silma , ütles , et oledki sina . ja see oli nii ilus hetk , kui ma sain selle nagu selle noh kokku , ma tundsin , et see trauma lahenes minu sees nagu ära . ja siis tekkis küsimus , et okei , nüüd noh , päris elus , kus ma siin nüüd olen , ma pean kuhugi edasi nagu minema , et ma mäletan , pidin kuhugile toimetama . kuidas ma selle poisi nüüd siia jätan ? siis tuli hästi kõva sõnum sisse , aga jäta tublikat endast siia . ehk ma olen siiamaani tema juures . kui ma praegu tunnetan ka , siis ma olen endiselt tema juures seal . et ma hoian teda nagu . ja see tekitab hea tunde sisse ja kui sa tunned sellist tunnet enda sees , et ma ise hoian iseennast . see on hästi võimas tunne , sest ma olen paljudele nagu meestele ka tegelikult öelnud , et meie eesmärk ei ole midagi muud teha , kui muutuda oma sisemestele poissidele heaks isaks . ja see rahustab . et ma võtan ise oma selle poissi , selle sisemise poissi , kes on sisemiselt katki ja on haiget saanud elus läbi erinevate kogemuste . võtan ta lihtsalt sülle endale ja ütlen , et sinuga on kõik hästi , ma hoian . ja kui ta tekib paanika sisse , mis me hakkame tegema siis ? välispidiselt hakkame otsima , et keegi nagu rahustaks maha  ma olen isegi niimoodi läinud , et lähen näiteks metsa jalutama , tunnen , et mingi sisemine , mingi ärevus hakkab sisse tekkima . ja tunnen , et see väike poiss hakkab nagu mingi paanikasse minema ja ma ei tea , miks . ja siis ütlen talle , et anna mulle lihtsalt käsi . ja hoian käest kinni , ütlen , et sinuga on kõik hästi . ja tunnen , et see hakkab lahustuma . et see ongi see , et teadlikult vaata enda sisse , vaata , mis siin sees toimub . ja ma usun , et mida rohkem me tegelikult neid kohti nagu märkame enda sees ja ei eira neid enam  vaid hakkame nagu päriselt vaatama , miks see on tekkinud mu sisse . miks ma täna ennast tunnen niimoodi , miks ma tunnen , et ma olen ebapiisav ? miks ma tunnen , et mu asjad lähevad tuksi ja pekki kogu aeg , eks ? siis ta oli hea võib-olla enda sisse vaadata , sest ma ütlengi , et enamus minu kogemusel on , ja ma ei pretendeeri tõele , on see , et enamus hingehaavast me saame lapsepõlves läbi erinevate kogemuste . ja ka hiljem ütleme , noh , ka esimene suhe näiteks on ju , mis purunes ja sain nii tugevalt nagu haiget , noh tundsin , kuidas süda läheb kinni ja järgmised suhted olid hoopis teisest kohast juba . see ka solvumine naiste osas näiteks ja nihuke viha tekkis sisse , võitlus on ju , tagasitegemine on ju . tead nihuke noh , näed kõike nagu asja läbi . aga ma näen tegelikult sellist asja enda puhul , et ma ei ole midagi nagu valesti teinud , sellepärast et see hetk ma ei osanud muud moodi lihtsalt . ma lihtsalt valisin selle , mis ma hetkel oskasin teha .
ja ma arvan , et see elu olemus on tegelikult ongi see , et ma lõpetan iseenda tümitamise nendes olukordades , vaid võtta ka sellisena ennast vastu , et ma ei osanud muud moodi lihtsalt siis , kui ma tegin isegi kellelegi haiget . et see oli see minu nagu valukeha , kes aktiveerus ja tahtis nagu lõhkuma hakata või see väike poiss , kes jälle see , noh , ta ei oska midagi muud teha , ta hakkab jonnima ja karjuma . Mm-hmm. aga mul on nii tugev õpetaja jälle tulnud , et mul on armas 5-aastane tütar ja ta meenutab nii võimsalt nagu mind väiksest peast . kõik asjad , mida ta nagu läbi teeb , ta näitab , kuidas mina ennast saaksin oma sisemist last tervendada . sellepärast temaga ei ole võimalik nii , et kui ta hakkab , noh , ta tunneb sisemist valu või on kurb või . ma ütleks talle , et ära koge seda tunnet või mine teise tuppa , nagu mulle vanasti öeldi . et mine nuta seal ära , siis tule tagasi , sest temaga ei ole võimalik sellist asja  ainuke , mis teda tervendab , on see , et ma võtan ta sülle ja küsin , et kuidas ma saan sind aidata . kuidas ma saan sul sellest valust läbi minna . ja lihtsalt kallistan ja tunnen seda armastusenergiat nagu meie vahel . ja tunned kuidagi , tekib see ühendus . Nihuke ilus , nihuke pehme , soe . ja siis järsku nagu tõuseb püsti , ütleb , kõik on korras . ja mida rohkem ma nagu ütlen , et kuule , jäta mind rahule . et ära tüüta mind . mine tee ise selle korda kuhugile . mängi iseendaga nagu onju  ei ole võimalik . ma näen tegelikult , ta õpetab mulle . et kui mul tekib sisemise poisiga siin mingisugune protsess nagu . siis ma lähengi , võtan selle sisemise poisi nüüd sülle ja räägin samamoodi talle , et kuidas ma saan sind hetkel toetada . sa tunned hirmu või , ärevust või ? Vau , ja see on okei ja see on , seda luba tunda sellele , sellepärast et kõik tunded on lubatud . me võime kõike tegelikult kogeda , viha , ärevust . ma näen enda puhul seda , et kui ma luban sellel tundel tulla  ja luban sellel sisemisel poisil öeldagi , et jah , see on kurb , luba olla sellel kurbusel , las see puhastub ära nagu . siis ta hajub . ja kui ma surun selle enda alla kuhugile . ja ütlen , et ma ei tee sellest välja . Lähen sellesse nihukesesse teise tasandisse , et hakkan seda nagu tehislikult alla suruma . see tekitab ebamugavust sisse ja ta elab , ta tekitab nagu pesamu sisse siia . aga Raivo , üks asi , millest nagu , kuidas tunda ? kuidas sa nagu tunned või kuidas ? kuidas see käib ? kuidas see käib ? jah . eriti kui need automaatsed süsteemid võib-olla , et mingid tunded alla suruda on näiteks niivõrd sisse harjutatud , niivõrd sisse kogetud , siis minu meelest vahepeal täiesti aus küsimus ongi see , aga kuidas see tundmine üldse käib ? see käib läbi sügava lõõgastuse , sügava rahu . ehk tunded avanevad läbi vaikuse tegelikult . ehk kui ma leiangi selle aja , et ma astun sellest nagu oravratast välja või sellest rongi pealt , mis panebki 200-ga kuni elu lõpuni . looduses sageli või meditatsioonis või nihukeses rahuolekus või nihuke , noh , tunned nihuke hea on olla . siis nad hakkavad vaikselt näitama ja ma ei ütlegi , et see nagu kohe on kõik nagu kohale . see on samamoodi nagu treenimine või kontakti saamine , noh , naised on selles mõttes ikkagi ju sammukese , sammud kõvasti sammud ees , eks naised kogevad neid tundeid ju  palju nagu rohkem ja avatult , mis tulevad , mu laps on ka see , et noh , tunne tekib , laseb kohe läbi . ja seal ei ole üldse nagu imelik , et nutab ja nüüd juba naerab , eks . aga meil meestidena tekitab kohe see nagu , kust pahad tunned taha , et ma ei ole harjunud ju sellega . naine nagu nutab ja naerab korraga , mis viga nagu on , see , mul on nagu tunded ju nii kinni nagu , et ma ei saa hakkama . ja mis me siis teha tahame meestena ? õpetama hakata neid kohe , kuidas sellest olukorrast välja tulla mm-hmm. . nüüd sa pead seda tegema , nüüd sa pead seda tegema . tema ei taha seda , tema tahab mm-hmm. oma tunded läbi elada ja öelda , et sa oled lihtsalt kohal , hoia minu ruumi . või siis veel seda rääkida , et nagu miks , mis on kõik põhjused , miks seda tunnet tunda . ega mis sa tunned ju see on ju nii ja see on ju niimoodi ja . ja ma olen ise avastanud , et ma olen küll Jenniga seda mitu korda , mis teen , ütleme nüüd . aga ei ole ju põhjust tunda seda sellepärast ja sellepärast ja sellepärast mm-hmm. aga, nah, ma olen loll . ja võib-olla mitte loll , vaid sama asi , et näed hetkel võib-olla niimoodi siis hoopis . aga tunnen , noh , samamoodi ma tegelikult ütlen , tekib emotsioonist , ma kogen seda siis läbi kehaliselt , eks . ta on lihtsalt üks energia , võiks öelda . tal lahustub läbi selle , et ma luban ta endast läbi , mitte ei jäta endasse kinni . enamus haigused meil tekib tegelikult kehadesse see , et ta teeb oma pesa siia kogu sisse . lõpus väljendub ka läbi füüsilise kehas  meestel on nagu südamed nagu vaata see hingetasand eriti . ja ka eesnääre näiteks , mis on mehelikkusega seotud . me lööme oma energiat siia kinni nagu ja ei luba nendel vabalt voolata , tekivad füüsilises kehas haigused meil . ma natuke , kui ma kuulan sind rääkimas ja ma olen seda , ma alles nüüd saan aru , mis tunne see on , mida ma tunnen või kuidas see nagu , kuidas ma seda ette kujutan . kuulates sind ka rääkimas just kõigest sellest , mida sa räägid , ma natukene tunnen , et ma olen nagu väike poiss kuskil aia taga  ja ma olen sihuke suhteliselt nagu võib-olla õhtu on ,
võib-olla nagu hämar ja nagu tuulin natukese pime . Ja siis ma piilun üle selle aia . Meeleheitlikult proovin üle aia näha . Ja ma olen jõle peal , mis seal teisel pool aeda on . Ja seal teisel pool aeda on nagu mäed ja ilus roheline ja sinine päikseline taevas . Kuulan sind , ma tunnen ka , et ma olen nagu see väike poiss , mõtlen , issand , seal on küll nii lahe , seal on nii vinge , seal on nii ilus ja kuidas sinna nagu saab , aga ma tunnen , et nagu nii mitu korda , et ma nagu kuulen kõiki neid , mõtteid , ideid , aga ma iga kord olen ikkagi seal samas kohas , ma tunnen , ma olen seal aia taga . vaikselt nagu ühe silmaga napilt näen üle selle aia . Kuidas , võib-olla ma tahangi , enne kui me veel nagu lähme kõigi nende küsimustega veel rohkem tiipi , et kuidas sinu see teekond algas sellest üle selle aia saamisega ? Mul on üldse olnud hästi selline huvitav elu tegelikult , et hästi palju selliseid raputajaid on elus olnud . Et mul on kaks väga lähedast inimest siit elust lahkunud . Kui ma olin 20-ndates , mul oli tütar , kes oli siis 2-aastane , siis mul sai naine autos õnnetuses surma . ja see oli nagu minu jaoks nagu niivõrd katastroofiline nagu noh , pauk elus . et ma olin nagu tütrega kahekesi  ja ma olin ise vist siis 22 või 23 . ja noh , ma olin poisike tegelikult , noh , ma ei olnud isegi oma arengus , mehelikus arengus staadiumis kuhugi jõudnudki veel . alles olin koolid lõpetanud ja siis jätan nagu tütrega kahekesi , eks . ja ma mäletan , et see oli nagu minu jaoks nii tugev nagu trauma või niivõrd tugev selline valu , et ma ei osanud sellega nagu hakkama saada . ja mis ma siis tegema hakkasin , oli see , et ma hakkasin otsima põgenemisteid . see oli töö tegemine , see oli alkohol , noh , peaasi , et ma nagu ei koge seda , mis tegelikult on . ja ma olen selle teise , noh , teine , noh , seda leina nagu olemust nagu selles mõttes aru saanud , et leina eest ei ole võimalik ära põgeneda . Leina olemus tegelikult ongi see , et sa küsisid , kuidas tunded avanevad , et avada meie sees oma tunded tegelikult , kogu spektri . ja siin on kõik nagu olemas , siin on viha , siin on solvumine , siin on kergus , siin on rõõm , siin on kõik asjad nagu kogu aeg nagu nähtaval . ja siis ma , mis ma teha soovisingi , oli see , et mitte neid kogeda , vaid põgeneda seda . ja see jälitas mind kogu aeg . ja siis ma otsisin seda alkoholist leevendust ja siis tundsingi , et ma saan noh , sellest valust nagu mingi hetk nagu korraks nagu eemale . ma tegin tööd nii kõvasti , et mitte nagu seda kogeda , eks . ja ma sain aru , et seda ei ole võimalik nagu ära põgeneda . ja noh , teinekord 2014 mul läks tütar siit maailmast ära oma hinge koju . seesama tütar , kellega ma siis 2-aastaselt koos olin . ehk ta siis oli 23-aastane  ja see oli see koht , mis mind raputas nagu täiesti lahti . ma olen näinud tegelikult , et need kohad minu elus , algselt ma läksin selliste ohvrirolli , hakkasin kõiki süüdistama , et minu elu on nii raske ja nii vastik ja . ja teistel on elu paljugi lihtsam ja kergem on ju ja kõik on , kõik , kõigil , mina olen see ainuke , kes seda valu kogeb . siis ma täna võin tegelikult tõdeda ja seda võib-olla nagu kuulub , on noh , võib kõlada nagu imelikult  aga nad on minu jaoks tegelikult elus väga suured õpetajad ja kingitused olnud , et ma täna see olen , kes ma olen . et pigem ma olen tänulik , et ma need kogemused on läbi teinud ja teise , 2014 , kui vanem tütar siit ilmast nagu lahkus , siis ma tundsin , et mu tunded täiesti nagu avanesid . ja ma ei põgenenud enda eest enam , et ma ütlesingi , ma võtan nüüd kõik nagu vastu . Ja siin oli nagu nuttu ja valu ja kõik , mis see nagu sealt läbi tuli . ja viis mind nagu hoopis teise kohta , ma hakkasin päriselt nagu kogema ennast nagu uuest tasandist . ja noh , sellest hetkest on mu elu ikka väga tugevalt nagu muutunud , ma tajun nagu maailma teistmoodi . kas see oli otsus mingis konkreetses hetkes või see oli mingisugune lühikese perioodil kuidagi sund , noh ? ise tekkinud muutus või oli see ikkagi , mäletad sa , et ühel õhtul sa tegid mingi otsuse , et . see juhtus nii , et ma läksin , elasin Nõmmel , siis käisin Harku metsas , käisin jooksmas . ma läksin Harku metsa ja hakkasin jooksma ja käis mingi nagu raks käis läbi . ja kõik muutus nagu filmiks . ehk siis nagu maatriks või kuskil , ma hakkasin nagu tajuma seda maailma nagu teistmoodi , ma nägin nagu mingi liblikas lendab , ma nägin selja taha igale poole nagu  värvid muutusid , ehk see nihuke ekraan muutus sellist mustvalgest või nihukesest kitsast ekraanist läks nagu laiaks ekraaniks , panoraamekraaniks . ja ma ehmatasin nagu alguses ära nagu , et noh , mis nüüd nagu toimub nagu . ja ma tundsin , midagi mu sees toimus ära . ja ma isegi mäletan , ma palusin , et ükskõik , mis ka ei ole , et ma palun , et see nagu väheneks praegult , et ma ei saa selle olukorra hetkel hakkama .
sest nagu teadus muutus, teadus, hästi tugev teadus muutus toimus. Ja siis see kuidagi läkski nagu tagasi ja siis ta hakkas nagu vaikselt avanema, kuni siia maani, kus ma täna olen. Korraks vahelis, tuleks see tooliga natukse lähemal veel mikrofoni ligaks juks. Okei, sa olid ühesõnaga metsas ja lihtsalt, aga miks sa arvad, miks see seal juhtus sinuga? Miks see hetk tekkis? No ma arvan, et ma olen võtnud need kogemused endale, kas ma olen oma nägemusest asjadest ja et nad on no, see, et nagu lahti raputada üldse. Et aru saada, kes ma tegelikult olen. Et ei, me elame sellises võltsreaalsuses, võltsmaailmas ja arvame, et me lihtsalt oleme mingid suvalised inimesed siin, tulnud mingid suvalised asjadega, mis ei ka tea, mis meile pärast siin oleme. Siis see hetke nagu raputus täiesti lahti mind ja maksan nägema, kes ma tegelikult olen suuremas pildis ja miks ma tegelikult olen siia maailma sündinud ja mis on minu tegelikult anne, mis on minu missioon siin. Et noh, see pildi oli nagu nii nagu lahti. Ja võib-olla see tundubki nagu mõne jaoks selline, ma ei tea, ulme kirjandus võib-olla, aga see on päriselt, mis minuga juhtunud on. Ja ma ütlengi, et see on minu kogemus lihtsalt. Läbi selle ma olengi valinud täna tee, mida ma täna teen, eks? Siis maksan läbi nägema, maksan inimesed läbi nägema, maksan inimest egodest läbi nägema, maksan nägema, mis tegelikult on tajuma maailma hoopis teisest nurgast. No, näen seda pilti hoopis teissugusena, kui ma olin näiteks siis 15 aastat tagasi või isegi 10-12 aastat tagasi, eks? Et noh, teadus muutub, see on nimetaks teaduse muutuseks, et sa hakkad tajuma seda maailma teistmoodi. Me tajume kõik väga erinevalt seda maailma. Oleme küll ühes hetkes, aga tajume seda nagu väga erinevalt, eks. Ja see ongi nagu huvitav, tegelikult teekond on, ma olen nii tänulik tegelikult, et ma täna tajun seda nii. Ma saan aru, et ma ei oleks tõenäoliselt sellest oravrattas ringist või sellest võltsminast nagu välja kuidagi moodi astunud, kui need olukorrad ei oleks mind lahti raputanud, eks. Ja see suures pildis võiks öelda, et täitsa pekki see on. Aga ma olen tänulik päriselt. Ma olen päriselt ka tänulik kõige eest, sest meie teadus end ütleb või meie see võlts teadus ütleb, et on sünd ja surm tegelikult, kui sa suures pildiga nägema tegelikult, siis me ei sure mitte kunagi. Et ka surm on tegelikult ühest energeetilisest tasandist teise minek. Ja me oleme siit tulnud hingedena kogema seda reaalsust ja teinud sellise kogemuse lihtsalt, et me oleme kõik ära kustutanud. Me ei mäleta, kes me oleme. Mm-hmm. Ja see on hästi huvitav teekond tegelikult, et mida rohkem me tegelikult avaneme, seda rohkem hakkame aru saama, seda rohkem hakkame nagu mäletama. Ja see ongi tegelikult ju äge tegelikult suures pildis. Mm-hmm. Selles mõtlengi, et ma olen võib-olla elu parimas kohas. Aga esiteks aitäh, et sa et täna jagad enda sellised väga valusaid kaotuseid ja kui on küsimus sinna, et kui need väga-väga valusad asjad sinu elus juhtusid, et kas sul nagu nendes hetkedes oli nagu tunne, et esiteks, et, nagu, et miks need minuga juhtuvad, esiteks, et okei, okay, et nagu võib-olla mulle ei ole ka siis kohta siin maailmas nagu vaja elada. Kas sul oli suksid mõte? Kindlasti, et eks... Ma näengi tegelikult sellist asja, mille pärast ka siin palju kollektiivselt me oleme põgenenud sellise töötegemisse ja sellesse välispidis on see tegelikult, et no, mingid asjad valukohad on sees, millega ei saa hakkama. Eks? Ja ma olen korduvalt nagu, no, tahtnud siit maailmast ära minna. Isegi no, kui väike poiss ma olin, ma mingi hetk tundsin, et ma olen vales kohas täiesti. No, tekis nagu tunne, et ma ei taha siin elata tegelikult. Et see ei ole õige koht minu jaoks. Et see on niivõrd nüüd karm, nii hall, nii külm, nii vale nagu kuidagi, eks? Et jah, mul korduvalt on tekinud kohtased, kus olen öelnud, et ma valin siit kehastust ära minekuldse. Aga mingid asjad nagu lahenevad siis jälle. Kuidagi tuleb, kuidagi mingi abi tuleb, kuidagi mingi kergus tuleb taha ja hakkad seda pilti jälle kuidagi teistmoodi nägema, et annab jõudu. Ma nimetan oma sellist elurännakut võib-olla sellises kõige kõrgemasse tippronimist mäkke kuhugile. Ja see on vahepeal on selline koht küll, et ma ei jõua enam sinna minna. See on liiga raske. Et need tormid ja need tuuled ja see külm ja see kõik on nagu too much nagu, et seda vastu võtta. Aga siis nagu kuskilt jälle ilmub välja mingisugune baaslaager ja saad korraks nagu maha istuda ja teed juua umbes. Ja kas need baaslaagrid, tegelikult ma juba enne ka nagu kuidagi kuulsin või kõlas see läbi, et kas need lihtsalt ise tulevad või teed sa ise ka oma elus või nondel hetkedel võib-olla kui rohkem neid külma tuult ja tormi oli, et kas ise teed ka mingi sammu sinna poole, et saaks tulla see baaslaager või mõnes mõttes lihtsalt sinu elus on lihtsalt ise nagu juhtunud need hetked, kus kõik nagu laheneb hetkeks?
ja seal on erinevad kohad tegelikult, et ma olen iseenda puhul märganud seda, et kui ma lõpetan võitluse eluga ja selle olukorraga ja alistun päriselt ja ütlengi, et no, mida ma siin nagu siis võitlen sellega enam, selle eluga. Et kui täna kõige parem päev ära minna, siis lähengi enam, mis seal ikka jääks. Või noh, ma näengi tegelikult ära, et kui ma päriselt küsin abi elus, et no palun abi, üks kõik kussis, eks, et palun abi, et ma ei jõua enam. Seda kõik on liiga palju, noh, see koorem, see kott seljas on nagu liiga suur kividega, et siin on tippu nagu ronida, et ma päriselt ei jõua, et ma ei suuda enam, eks. Alistan sellesse täiesti, ütlen, et ma annan alla päriselt ja siis tekib see lahendus kuidagi. Ehk nii kaua, kui ma võitlen sellega ja nagu meil on õpetatud nagu ambad risti, nagu nina verist väljas, nagu lõpuni minema. Ma läksin sinna ja ei jõutu mitte midagi. Et minu jaoks on elus üldse, ma olen täna jõudnud kohta, kui ma päriselt nagu näen ära, et see ei loo minu jaoks seal või see tekitab mulle kannatusi, siis ma tegelikult alistun sellepärast, et lähen rohkem usaldusse. Mul tuli nagu hästi tugev sõnum siis kaasa tegelikult, et ka läbi ühe meditatsiooni, et kui ma hingedena süüa sünnimese maailma, siis tegelikult ma võtame kõik kaasa, mida ma siin elus vajame. Kõik absoluutselt. Ka külluse rahalised vahendid ja kõik. Meil on kõik tegelikult kogu aeg olemas. Ja me lihtsalt ei mäleta seda jälle. Kuna me oleme läinud nii egokeskesse nagu teadus üle, siis egokeskne teadus ei usalda mitte midagi. Ta nagu tahab hetkes nagu kogeda, mis praegult katsutav nagu on. Ja läbi selle siis egokeskne teadus püüab nagu luua turvatsooni endale ümber, et mugavamalt olla teadustamata, et tegelikult on kõik olemas. Ei pea palju olema. Ma täna olen küll jõudnud kohta ka pikalt elus äridees, et ma ei oma täna üldse palju ja mul ei ole üldse nagu kohustus enam vastutust nii palju, nagu mida ma varasemalt tegin, et oli kuskil miljoneid kuskil rippusid kogu aeg, et pankadelt laenu võetud. Mul ei ole mitte midagi täna. Ja ma olen kunagi nii heas kohas olnud. Ja ma näen tegelikult, mis mind elus on puudutama hakkad hoopis teised asjad, mis varasemalt oli. Võibolla sama, et see viieaastane tütar tuleb ja teeb pai mulle ja ütleb päriselt armastada. Vanasti ma ei kuulnudki seda. Päriselt nagu näengi, et no, vaatad silma või koged, noh, kas või teie koos olles, ma näen teid, ma ei ole kuskil ära, ma olen siin praegult. Ja see tegelikult tänavlikkuse tegelikult, eks. Vanasti ma tulin lihtsalt oma lugu esinema siia, eks, noh. Ma ei isegi pannud tähel, kes ma siin ruumis olid ja nõuke niivõrd egos olin. Ja ma tunnistan seda ja ma ei ütle, et see vale tegelikult jälle on. Sellepärast, et see minu mõelest see sõnum tegelikult ongi see, et elus ei olegi nagu valesid kohtsed või võibolla see iseenda aksepteerimine ja teadustamine, et ka see on vajalik olnud mu elus. Aga räägi natuke, et üldse kuidas, mis ärisid sa siis tegema üldse alguses hakkasid, et milline su taust siis varem oli? See on aru, et alkoholi äri oled varem teid või millest sa üldse kõik alguses sai sinu ettevõtluse teekond? Ma olen jah erinevad asja tegelikult teinud, et ma olen tegelenud hulgikaubandusega ja siis olen päris pikalt tegelenud ka autoäriga. See oli selline perefirma, mis oli suht edukas. Olen alkoholiga tegelenud ja nüüd hästi pikalt viimase ajal siis, noh, viimased asjad, mis ma tegin, oli kinnisvaraga seotud. Et ma olen nagu olemuses selline, et on varasemalt olnud, et olen hästi skeptiline kõige suhtes olnud ja väga palju tahtnud siis nagu turvata ennast, et kogunud kogu aega. Et noh, kui ikka kuuekohaline arv on nagu kontrol, siis on nagu hea olla ja kui seda ei ole, siis on nagu väga paha olla jälle. Et, see nägingi, et kui nagu, noh, kinnisvaras eriti mingi suured summad nagu teenid, siis lükkad nagu rinna ette, siis on nagu, noh, siis on nagu hea olla. Kui sa hakkab nagu otsa saama, siis nagu lähed kössi jälle. Eks, noh. Ja see elatki sellest nagu kogu aeg läbi. Eks. Ja siis, noh, eks näha on, et ega siin ma pole nagu eriti nagu nukast pehmemat rada võtnud ka, et teistest ikka üle peade jalgadega käinud, et peasid mulle ja mulle nagu, et ma lõpuks tegelikult nägingi ära, kui suur puudus ja teadus see nagu on. Et noh, kui sa vaatad nagu, hakkad nagu jälgima loodust, eks, noh, et praegult on talv nagu, eks, et noh, lehed on kõik, puud on kõik lehed on maha visanud, eks. Ja kevadel tärkab uuesti. Aga mul oli see teadus, et jah, talvel viskab nagu lehed maha ja tõenäoliselt kevadel ei tule. Ja siis tasin kõik lehed nagu endal korjata, sest usaldust ei olnud, et kõik hakkab nagu ilusti voolama, eks. Ja ma olen nagu aru saanud tegelikult seda, et mida rohkem ma püüan ennast turvata, mida rohkem ma püüan endale nagu patju endale ümber nagu elus panna, mida rohkem ma tahan nagu raha, et välispidis seda nagu luua endale, eks. Seda rohkem ma loon puuduse teadust enda sisse, sest külluse teadus on see, et just kõik kui palju ma ei oma, sellest mulle hetkel piisab. See on nii huvitav, nii paljud asjad, mida sa ütled, ma kuulen neid, ma saan nendest sõnadest aru, mida sa ütled, ma ei saa seda üldse aru mõnes mõttes, et sama, et
et sa alistud ja sa ei võitle edasi, on nagu tee edasi. See tundub mulle nii ebaloogiline. Kui me oleme ju raskes kohas või me tahame edasi pürgida, siis ma peangi just, ma ei tea, rutiini paremaks tegema, toitumise korda, keha tugevaks, sammuda edasi, läbi muda ja, ja kui tulevikku vaadata, siis ma pigem peakski tegema 4 erinevat fondi, SOS fond, investeerimise fond, kodufond, autoremondi fond kõrvale sellepärast, et kui ma auto katki läheb, ma pean kindel olema, et siis mul on ju võimalik seda lubada ja vaatamegi, et võibolla nagu, ma ei tea, kas cash, kuld, midagi, sa pead kõik seda jagama, aga no on ju noh, tasakaalustatud portfell on väga hea, et ja siis sa räägid mulle, et no aga lase lahti ja siis kõik tuleb tagasi ja üldsegi lase, noh, et alistu ja siis saab edasi ja ma ei, nagu, ma ei oska seda vastu võtta või ma ei saa aru sellest. Jaa, sa ei saagi sellest aru, sellepärast pole kogemust. Ma olen selle kõik läbi teinud. Ja see sõnum tegelikult ongi, et ma hakkasin teadustama sellist asja, et mina loon oma teadusega oma elu praeguses hetkes. Ja kui mul on praeguses hetkes hirmud, kui mul on praeguses hetkes selline puuduse teadus, siis ma loon seda tulevikku. Üks kõik, mis ma ei tee, ma loon praeguses hetkes. Kuidas sellest nagu hakata nagu märkama seda, et ma loon seda nagu puuduse teadust, on see, et see, mida ma täna nagu kogen, see on minu enda looming tegelikult elustu. Kõik siin, mida ma täna kogen, tunnen ma hirme, üks kõik, mida ma kogen seda täpselt sellisena. See on minu looming. Ma loon seda läbi oma mõtete, tunnete, emotsioonide. Läbi oma uskumuste, läbi oma erinevate kontseptsioonide, läbi erinevate lugude. Raha tuleb raske tööga, tööta nii, et nina on verist väljast, lõpuks tuleb ka armastus. See on kõik meie uskumused siin sees. Aga kui ma hakkan nagu teadustama, et äkki on mõni vajalik ka muud moodi elada. Ja huvitav koht ma just siin sõbraga siin kokku, et see oli hea, aitäh sulle, et sellel välja teid, et loom fonde, et rasketeks päevadeks. Ma ei tea, kas teie elus on läbi käinud nüüd sõna, nagu, et mustad päevad, mustataks päevadeks. Ja. Okei, ma toon sulle vist näite. Ma kogun mustataks päevaseks oma suka säärda siis seda raha, eks. Ehk ma loon tänasest päevast endale musta päeva. Ellu. Sest ma kogun mustataks päevaks, minu reaals ütleb, mul tuleb must päev ja siis ma hakkan koguma selleks ajaks. Ehk kogeda siis ja lõpuks kogengi. Kui sa ütled, et sul ei ole seda vaja kogeda näiteks, seda on hästi nagu raske võibolla aru saada, aga mul ei ole vaja mustas päeva kogeda, mul ei ole vaja kogeda, et ma pean fondi panema, ma ei pea ükskõik mida tegema, see raha olemus tegelikult on hoopis midagi muud, raha tuleb hästi voolavalt ja kergelt tegelikult minule, ma ei pea selle nimel üldse pingutama, ma täna ei tee mitte midagi väga palju, ta ei neid asju, mis päriselt nagu rõõmu pakuvad, mis mul elevast tekitavad ja kuidagi ise tuleb, ma ei tea. Ma läksin sellest külluse teadusest selles mõttes, puuduse teadus, külluse teadus selles mõttes nagu üle, et kui ma lõpetasin nagu selle ärimaailmaga nagu asjad ära, siis kõige suurem hirm oligi mul mehena, et kuidas ma nüüd rahaliselt hakkama saan. Mm-hmm. Sest kui sa teed mingit joogat või meditatsiooni ja tuleks antakse sulle sellest mingi 15 nagu eurot, nagu, ja, see oli minu jaoks kõige suurem hirm üldse mehena, päriselt. Kuidas ma oma pere eest... Ma saan väga hästi aru. Kuidas ma siis pere eest olitsen, kuidas siis sellest saab, mis siis saab... Äkki ma lõpuks olen tänaval, lõpuks suren ära nagu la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 l. No plus ikkagi mehena nagu tead kena auto ja ikka sa pead nagu noh, mida ikka väärt nagu olema. Jaa, aga mul ongi mingil põhjusel kena auto ja see on mida hästi teeninud. Aga okei, kas sul oli see hirm nagu, et kui sa selle ära lõpetad kõik need asjad, mis hirmud sul veel olid? No need hirm on nagu ju tohutult need hirm on olnud, et ma olen nagu see hirmu pundar olnud, ma arvan, et nagu hästi tundlik ja väga suurtes hirmudes elanud tegelikult ja täna ma olen ütlema, et kui ma olen ise heas kohas ja keskmes, ma ei koge enam hirme. Ja see on minu jaoks nagu huvitav koht. Päriselt ei koge hirme enam. Noh, ütleme hirmu olemas tegelikult, mis üldse on. Hirm on tegelikult meie alateaduse kaitsemehanism suures pildis. Noh, kus hakkame alateadust vaatama, eks. Ehk kui ma täna astun uksest siit välja, auto tuleb, eks, siis see alateaduse mehanism on see, et kui ära astu see ukse selle auto ette, sa võid nüüd surma saada, eks. See on nagu hirmu olemas, et ta kaitseb tegelikult meid. Aga mida meie kogema on see, et ta on pidevalt nagu meil peale, eks. Mis siis teeb, kui ma lähen sellesse hirmu sisse või see hirmu olema on see, et aitab mulle elada siin maailmas, et ma ei läheks, et ma ei saa, ma ei juhtuks midagi, õnnetust midagi, eks. See tekitab kehas sellise nagu situatsiooni, et sa nagu lähed nagu, noh, keha teadus muutub seal nagu pingesse, sa võid põgeneda, sa võid nagu, noh, kõike nagu teha. Aga kutsus ette, sa elad nagu 24-7 kogu aeg, aastad sellises pinges nagu enda sees. Ja see hirm on sul kogu aeg nagu üles, hommiku öösel üles, tõmbad jumala higiseks kohe, mis sellest saab.
ehk need hirmud, mida täna kogeme, tegelikult ei ole need olemas. Need on tulnud läbi uskumust ja need on tulnud läbi kollektiivteaduse, ühisteadusse. Et sageli me koge ise enda hirme, vaid see, mis on nagu... Noh, väga paljud inimesed, kes on tundlikuks muutunud, ongi öelnud, et ma ei saa linnas näiteks enam elada, sest kogu aeg tunnen midagi, noh, väga tugevalt tunnen. Ja ma hakkasin ise enda puhul samamoodi nägema, et see ei ole minuga seotud. See hirm, mida ma hetkel kogen, see ei ole minuga seotud. Ja kutsu ette sellelt kogu aeg. Et üks kõik, kui palju, ma jõudsingi lõpuks kohta, et üks kõik, kui palju ma tegin. Mul oli kakumel maja, mitu autot oli maja ees, piisavalt raha konto peal. Kogu aeg niiku tunne, et nagu julm hirm, et mis saab. Julm hirm. Ja mida rohkem ma pingutasin, seda rohkem see hirm nagu muutus minu jaoks. Kui lõpuks siis juhtuski need asjad, mis tõid nähtavaks selle, et see oli kõik illusioon. See oli päris. Mis mõttes? Mis siis juhtus või mis siis? No ütleme, need samad, isegi mu tütarselt maailmast ära läks, raksakas käis nagu sees ära. Ma nägin selle, mida ma lõin, oli tegelikult illusioon. See oli mingisugune illusioon, milles ma elasin. Et asjad on nagu niimoodi. Ja ma täiesti mõistan, et seda on nagu hästi raske võib-olla vastu võtta, kui ei ole nagu kogemust. Aga kui sa nagu kujustad seda ette, et me olemegi siia sündinud inimestena nagu elukooli ja kõik need kogemused, esimene, teine, kolmas klass on, kõik need kogemused on vajalikud. Ka see koht on vajalik tegelikult, et ma ei saa mitte milleski nagu aru, sest kui sa teise klassi õpilaselt küsid, et kuule, et räägi Pythagorasega teile inimest, kuule, ma ei saa mitte milleski aru, mida sa räägid. Siis on see koht, et aga mis siis, kui ma olengi täiesti õiges kohas praegult ja ma ei peagi midagi muutuma. Ego ainult ütleb, et ma tahaks kohe nagu kõik selgeks saada. Mul oleks kõik nagu sekundiga olemas. Ma oleks valgustunud ja see mul oleks miljonid ja triljonid ja siis ma saaks stopp. Igavaks läheb tegelikult. Kui me selle kohe nagu hetkega selgeks saame, siis oleme siin maailmas mitte midagi teha enam. Ehk tegelikult sõnum on see, et me ei peagi kuhugil nagu jõudma A punktis B. Või hetk siin on kõige ilusam ja parem meelt meil osa, et kogeda seda nüüd praegult. Ja pluss ongi nagu kogu see teekond nagu jõudmaks, vaat sinna see oli nii hea, mis ütlesid nagu täpselt kuskilt ka kuulsi seda, et kui sa praegu nagu kõik, mis sa unistad, kõik finantsid, kõik asjad, kui sa kõik need korraga saaksid nagu tänasel päeval endale nagu, siis sa oleksid lihtsalt nagu mingi mida fucki nagu, sa oskaks mitte midagi nagu teha nende asjade kõikide oma unistuste, noh, mis iganes need sinul on versus see, et sa nagu kasvad sinna nagu kuhu sa nagu tahad oma teaduse ja mis iganes asjadega elus jõuda nagu versus, et sa kohe nagu kõik plaksust nagu lihtsalt saadki endale. Et see ongi siuke nagu mõnus siuke teekond, ma arvan, nagu täpselt nagu sa ka ütlesid, et mingid asjad nagu juhtuvad sinu elus põhjusega ja siis sa kasvad ja läbi nende kogemuste. Ja võib-olla see sõnum ka tegelikult, mida ma ise lugenud, et kui sa elad nagu puuduse teaduses, on tehtud isegi selline võib-olla eksperiment, et need inimesed, kes täna omavad nagu noh, maailmas 5%, noh, praktiselt kogu maailma ara, kui sa vara täna võtta ja jaotada kõikide inimeste vahel võrdselt ära, anda sulle, mulle ja kõigile anda nagu täpselt ühe palju, siis läheb kuningi pool aastat ja aasta aega. See olukord on jälle sama nagu varasamalt oli. Ja mul on hea näide veel see, et kui ma lihtsalt lugesin siin 2015 vist Taanis üks naiste rabas võitis lotoga mingi 2-3 miljonit eurot vist. Siis ta läks nagu nii paanikasse sellest. Ja noh, kõik tulid siis anname, toeta mind ja toeta mind. Ta tekitas see nii tugevat segadusse, et ta lihtsalt nagu jaotus selle raha laiali ära ütles, et ja viimase 100 eurot on ära ütles, et no nüüd ma olen jälle rahust tagasi. Ehk ma enda puhul näen tegelikult sellist asja, kui ma oleks varasemalt oma ebateadlikusega veel suuremat summasid tõenäoliselt teeninud, veel rohkem seda nii nimetud rikkust endale sisse tõmmad. Võibolla mind ei olekski täna siin. Võibolla oleks veel rohkem jooma hakanud ja võibolla veel rohkem paugutanud ja laamendanud, sest mul oli ju elu küll selline, et raha tuli rohkem peale, kui juhusin nagu kulutada. Eks? Ja peod olid ikkagi kogu aeg reaalselt kogu aeg, ikka 2-3 päeva kesid vahepeal. Eks? Ma olin ka sellises kohas ka ära käinud. Ma täna näen, et see on nii vajalik tegelikult see kogemus olnud, et ma selles kohas ära teinud, siis ma rohkem ei vaja seda. See on ka lihtsalt kogemus. Täna ma ei ütle, et ma pole juba vähemalt mingi 7-8 aastat alkohol üldse tarbinud, aga ma ei looga piiranguid endale sellepärast, et kui sa täna ütled, et teeme jõulude puhul klaasveini, ma joon seda, ja, aga see ei paku mulle enam midagi. See ongi see vahe, eks? Vanasti ma nagu põgenisin sinna ja see muutus natuke nagu värvilisemaks minu elu. Siis täna ma tunnen, et mul on elu nagu nii värviline, et ma seda jooma hakkan, see läheb must valgeks tagasi. Ja see vahend tekkinud päriselt. Ja see on nagu hästi kihvt tegelikult jälgida, et ma mingi hetk ma tegelikult süüdistasin ennast, et ma ei olnud siis piisavalt hea isa ja nüüd häbi oli ja päriselt ütlema ei osanud teistmoodi elada. Sest see valu ja kõik oli nagu nii tugev sees ja niivõrd nagu raske oli olla ja nüüd hirmud olid sees ja nägid, kuidas sa oled nagu noor mees ja siis ta nagu lesk oled või see teadmine juba, see oli nii vastik, sest nägid mingi vanu tuttu, et sa tunned, et sa ei taha nendega rääkida, sest ta avab jälle mingi tunda, et sulle millegi me hakkame ei saanud, eks?
Ja ma ei saanud aru, miks ma nagu siis otsin seda põgenemist teed kogu enda juures. Et miks ma tahan nagu siis alkoholi põgeneda, miks ma tahan seda sinna nagu mingite töösse põgeneda, eks. Siis ma ei saanud oma tunnetega hakkama. See tekitas nii tugevalt valu sisse. Ja ma täna kogengi on see, et me kollektiivselt elame ka päris tugevalt tegelikult sellises valus. Aga me oleme selle valuga ära harjunud, see on huvitava kohta. No kõik elavad ju. No nii sit on olnud, vahet ei ole kõigile. Elu ongi raske. Ja, kõik ongi raske. Elu peabki raske olema, see on normaalne. Ja ma olen ka märganud, et noh, kes teraapias käivad ka mehed näiteks, kes on nagu nii lukus olnud, isegi ei räägi ühtegi sõna, kui nad julgevad sellest valust nagu läbimine. Ehk nagu kõige rohkem kardame, mis tulevikus saab, eks. Ja see valu läbi on nagu nii tugev, et me ei julge sellest nagu läbi minna. Ja kes julgevad päriselt sealt nagu läbi minna ja alistada sellesse, avanud täiesti uus uks. Ja see on nagu niivõrd raske seda mõista, sellest rääkida, sest kui ei ole kogemus, siis tekib hirm, et kuule, ma ei tea, sa oled nagu jama juttu tegelikult, see ei ole päris õige. Tegelikult ma ikkagi käin oma rada ja ma tahan ka öelda, see on okei tegelikult. Et me lõpuks käime nagu lõpuks sinna maani selle raja ära, ütleme, et noh, ma olen nagu tihti öelnud, et see on see samamoodi sõidad autoga nagu 5 korda vastu puudes. Lõpuks küsid, et no kas ikka pean 6. korda sõitma? Et noh, äkki on mingi muu lahendus ka. Tea, mis ma sulle kaasa annan või? Kõik muudab elu siis, kui sa hakkad küsimuse esitama. Päriselt. Kui sa hakkad küsimuse esitama oma elus. Kui sa ütledki, et ma ei saa aru, ma ei saa päriselt ka aru, kuidas sellest olukorrast nagu välja tulla. Ja tunneta lihtsalt seda, et sa esitad küsimuse kuhugil ükskõik kuhu siis. Sinu jaoks võib ükskõik, mis siis olla. Ma ei tea, on see sinu kõrgem mina, on see sinu kõrgem teadvus, on see universum või ma ei tea, 44 miljardit galaktikat, mis siin taga on, mida me püüame kõigest nagu aru saada. Nagu, hallo, ei saa aru sellest kõigest, et võib-olla peaks hakkama aru saama, et ma ei peagi kõike mõistma, võib hakkama rohkem usaldama. Et ma olen ühest asjast aru saanud, kui ma ei esita küsimusi, siis ei muutu ka elus mitte midagi. Ehk julgus küsida ja öelda, tunnistada. Jah, ma olen selles kohas hetkel, ma ei saa mitte midagi aru. Ma ei oska mitte midagi teha sellise asjaga. Ma ei saa aru, kuidas mu suhe üldse toimib. Kuidas see üldse on võimalik, et rahaliselt nagu elada. Ja kui ma esitan küsimuse ja lasen sellest nagu lahti ja usaldan, siis mingi tunni aja pärast keegi tuleb, kuule sa seda oled kuulnud või? Ma teed raamatu lahti, loed, vau, et mingi info tuleb sisse. Ehk hakkan päriselt nagu aru saama, et kui mina esitan küsimuse, siis tulevad ka vastused. Aga siin on huvitav koht veel. Kui ma ei luba ennast aidata, siis ei tule ka abi. Ehk hea taotus on tegelikult see, et ma luban ennast aidata ja luban endale ka abi vastu võtta. Ja sa ei pea aru saama, kus kohas see abi tuleb. Võib-olla sa lihtsalt hakkad märkama, mis su elus juhtuma hakkab. Et võib-olla ongi su taga nüüd ka tiim võib-olla. Või selline meeskond, kes su elab siin taga. Igas hetkes on valmis täitma kõik su soovid. Aga su ego ei usu sellesse. Ütleb, et sellist asja ei ole võimalik. Ma pean ise rahmima. Lõpuni ammud välja, et kõik ise tegema. Mina. Aga tegelikult... No, kes see teine ikka teeb, kui see teine? Aga võib-olla hakata teadustama seda tegelikult, et ma ei peagi elus kõigegi ise hakkama saama. See oli hästi kõva koht minu jaoks. Ma ei peagi elus kõigegi ise hakkama saama. Ma luban ennast aidata. Okei, ja kes mind siis aitab? No ma ei tea, kes. Võib-olla on midagi siis veel. Aga midagi peame ikka ise tegema. Midagi nagu peame ikka ise oma igapäevas ju muutma ja tegema, et tuua seda muutust siis oma hinges ja oma mõtteviisis, et ise mainisid ka, et on erinevad praktikad, mida sina teed, näiteks mediteerimine ja edasi, et kas, mis praktikad sinu ellu tulid, kui sa hakkasid seda kõike oma hinge muutma? Jaa, aitäh jälle, sul on hea küsimus, et mul on mitu korda mehed tulnud teraapiasse, et kuule, ma olen nii sitas kohas praet, et näe, raha on laual, tee mind korda. Ja siis Raivo vajadab nuppu ja ongi. Ja siis ma ütlen, et vaata, ma teen sulle nipsu praegu, ja kõik on korras, nüüd võtta minna. Tegelikult see päris nii ei ole. Et hea küsimus ja tegelikult ütlengi, et kõik muutub siis, kui ma tulen pool teed ise ja pool teed siis mind aidatakse. Kui ma enda sees midagi ei, kui ma enda sees ei tee mitte midagi, ei muuda, ei tee esimest sammuse elus, siis ei muuta mitte midagi. Et loomine tegelikult on hästi lihtne. See on mõte sõna tegu. Mul tekib mingisugune idee, info sisse. Kirjutan selle välja või siis ütlen selle välja, et ja kuhu me tavast kinni jääme on see, et me ei astu seda esimest sammu reaalsuses sinna, selles materiaalsuses. No tee midagi siis, no. Ükskõik, kui ma kohe kurdan, et kurat, elu on nagu nii raske ja kõik on nagu nii perses ja kõik läheb nagu nii tuksi kogu aga, siis ma küsin, mida sa teinud selle nimel oled siis, et muuta seda? No midagi ei ole teinud, ikka panen sama rada edasi. No mina sitsen ka 6 korda vastu puudes, peale jumala muhka täis. Lõpuks ütlen, et nagu ilmselgelt keegi ümberringi ei saagi aidata mind, et mida ma enda sees saan muuta. Ja ma usun, et see teekond, kui ma hakkan
taotluse tegemagi endale või nagu küsimuse esitama , et kuule , aga halloo , mis nagu toimub , mul on kõik olemas , mul on imeline naine , mul on imeline kodu , on ju , ma olen jumala rahulolematu . mis toimub nagu , eks , mis , kuhu ma nagu jõudnud olen ? ehk ma esitan küsimuse sinna , eks , kuidas sellest olukorrast nagu välja tulla ? siis 2008 või 2008 aastal , jah , see oli 8. mai . mu äripartner lihtsalt ütles , et kuule , et ma olin enne seda mingit kirjandust lugenud juba , 2005 lugesin läbi Eckhart Tolle Siin ja praegu , eks . lugesin läbi , mitte midagi aru ei saanud , ütlesin , et täitsa segased tegelased ikka . ja ma olen seda raamatut 4 korda nüüd läbi lugenud ja viimane kord lugesin pool aastat tagasi Palil niimoodi . saad aru , nii suur teadmus muutus . ja 2008 aastal siis äripartner ütles mulle , et kuule , et üks meditatsiooniõpetaja tuleb siin mingit kursust tegema , et lähme . ma ütlesin , et lolliks peast läinud või ? mul pole aega isegi hingata , kuule , millal ma sinna nagu lähen veel , et ärkad hommikul üles nagu rongis , noh , saad aru , et see rong paneb nagu 200 on sees , aga noh , kiirus läheb veel suuremaks kogu aeg , sest on vaja sinna veel minna , sinna veel seda raha veel teenida , see auto on vaja , siis on sellele see asi vaja , see on siin vaja teha . lapsega see , kogu aeg kerib ja kerib . kuule , stopp , mul ei ole seda aega üldse olemas , et see on võimatu . ja siis ta ütles , noh , see sõnum tuligi sisse , et kui ma ise seda aega nagu hetkel ei võta , et siis seda aega ei tulegi mitte kunagi . ma mõtlesin , et okei , noh , hea küll , rääkisid pehmeks , käime siva ära siis , noh . mis siis , et kolm päeva . siva ära . käime kolm päeva restis nagu , eks . ja siis see oli kolm koht , kus nihuke hästi nagu teadlik ja rahulik mees rääkis samamoodi nagu oma elu . ja ütles , et olen ka nihukeses kohas nagu olnud ja et noh , on võimalik sealt välja tegelikult tulla , et ei pea nagu hambad ristis nagu elus pingutama , nii et vahtu tuleb suust välja . ja andis mingid harjutused , mäletan , andis mantra , ühe mantrana . et mine koju , lihtsalt hakka seda mantrat ütlema endale , ükskõik mis ka see ei ole sinu jaoks , noh . sa võid ka öelda lihtsalt , et mantra on rahu näiteks , mis tekitab hea tunduse sisse . rahu näiteks või . ja ütles , hinga sisse ja hinga välja seda rahu kogu aeg . ja siis ma läksin koju , onju , panin kella laua peale seal , noh , ütles , soovitas , et noh , tee mingi 10 minutit , onju . 2 minutit möödas . kurat , ma ei viitsi selle jamaga tegeleda , mul on muud ka teha , mis telekas tuleb täna midagi või ei tule või ? oota , mis süüa saaks , onju ? oota , kellele me helistame ? no kogu aeg ketras täiega . mul on kaasa antud selline kuidagi kosmiline kingitus või selline , et kui ma olen midagi otsustanud . minu nagu tegelikult elu moto on ka see , et kui ma olen otsustanud lõppu minna , siis ma lähengi lõpuni . ükskõik , mis ka vahepeal ei ole . et ma lähen sinna tippu , olen otsustanud minna , siis ma lähen sinna , vahet ei ole , mis saama hakkab . et vahepeal võib ka , ma ei tea , rahet sadada ja vahepeal võib ükskõik mida . ma vahepeal puhkan ja ma lähen lõpuni , eks . siis ma otsustasin sellise asja enda jaoks ära . kuna alateadus muutub , noh , need programmid muutuvad meie sees kuskil nagu see 20-30 päeva jooksul , noh , öeldakse 3 nädalat , eks . siis õpetaja soovitas , et mediteeri siis 3 nädalat , kui sulle ei sobi , siis unusta see nagu ära enda jaoks , eks . mediteeri nii , et hommikul , kui ärkad ülesse , 5 minutit ja õhtul , kui lähed magama , 5 minutit , on ju . istun siis seal , on ju , hingan , rahu . jah , mingi moment tunnen , et kuidagi jah , õlad lähevad nagu , hakkab pingest nagu rahulikumaks minema . ja otsustasin sellise asja , et iga nädala panen minuti juurde . ehk siis järgmine nädal oli 6 minutit , siis juba 7 minutit , eks . ja ma mäletan nii hästi , see oli kuskil noh , 3. nädala lõpus tõesti , 2 või 3 päeva enne seda , kui me läbi saame . hommikul istun , esimest korda nagu tekkis . oo , mis asi see on ? ühtegi mõtet ei olnud peas . ja tundsin , kuidas süda niimoodi avanes ja pisarad hakkasid jooksma . et ükskõik , kes oleks vastuse hetk tulnud , ma lihtsalt oleks nagu kallistanud tänatada , ma ei tea , miks , noh , nii suur armastuse tunne tekkis sisse . ja siis läks ta jälle kinni , on ju . ma ütlesin , vau , mis asi see nüüd oli ? mis asi see nüüd praegult oli ? ja siis ütlesin , et okei , et ma tunnen , et see oli mingisugune kingitus mulle praegult , et ma olen see 3 nädalat nagu proovinud . ja sellest hetkest mu elu on täiesti muutunud . et praegult ma teen , noh , iga hommiku praktikaid ja see on samamoodi , et minu elu üks osa saanud , et . ja noh , see toobki niikuinii kohale , sest ma sain tegelikult aru , et kui ma kohalolus olen , noh , praeguses hetkes , siis minuga ongi alati kõik hästi  ja kui ma lähen sellesse mingisse loosse , see film või mingi lint taga mängib , sa ei ole piisav ja sul ei ole raha ja sa ei ole seal sellega hakkama , sa ei ole piisavalt mees ja sa ei ole piisavalt hea isa , sa ei ole piisavalt pea . see kogu aeg nagu ketras mul , siis ma lihtsalt mingi moment tundsin , et see hakkas nagu vaiksemalt mängima . ja mingi moment ta kadus nagu ära , on ju , see ei tähenda seda , et ta nagu üldse tagasi ei tule , ikka tuleb , on ju . aga ma näen , see tuleb see hetk tagasi , kui ma ei võta iseendale aega , et tulla keskmesse . kui ma tulen lõõgastusse , lõdvestusse , eks , mida ma teen ka meestele joogat , eks siis , aga paljud mehed ütlevadki , et nad nädal aega elavad selle pealt ära , et kord nädalas käia joogas nagu .
et see tekitab nii hea nagu keskme tunde, nagu tunneb, et kui mina täna olen keskmes mehena, kui palju parem mees ma olen, kui palju parem isa ma olen, kui palju parem poeg ma olen ja kui suuremas rahus ma tegelikult elan, eks? Kui teine variant siis see, et ma olen täiesti nagu paanikas, ärevuses, hirmudes on, lähen koju, võibolla lapsed on kodus tunnetavad, lapsed hästi tugevalt tunnetavad energiad, eks? Noh, partner näiteks, eks? Mis, milline kuningas ma täna siis olen? Millis kuningikirk mul on? Noh, kodu ongi minu kuningriik, eks? Kes seal elavad, on kõik kuningis elajad, eks? Millis kuningikirk mul on neile siis? Ma sain aru tegelikult, et millis kuningikirk mina tahan endale luua ja millist inimestega ma koostan elada ja mida neile nagu pakkuda. Ma sain aru, et keegi ei saa seda minu eest teha. See on ainult minu enda valik. Ja täna ma tegelikult tunnen, et mehe võibolla olemas ongi see tegelikult, et mitte nagu üle asjadega panna, vaid tulla nagu sisemisse rahusse ja hakata ruume looma, kus on kõigil hea olla. Isegi kui me kinnisvara tegelikult tegime, me tegime neid ruume valmistasime niimoodi ette, et näiteks objekt seisis seal 2-3 aastat tühjana, keegi ei ostnud seda ära. Me tegime oma tiiduga, äripartneriga, tiitorfiimoriga tegime need kodu korda, laadisime selle kodu energiaga niimoodi ära, et inimene tuli sisse, et kuule, ma ei saa aru, mis see nagu on, aga see on nii hea olla. Ja see tekitas mulle nagu hea tunde. Et me loome nagu ruume inimestele, peredele, kus on inimestele hea olla, sest lastel on kõige tähtsam see, et neil on kodu energia on hea. Et nad tunnevad seal ennast turvaliselt, eks. Ja meie meeste ülesanne võib-olla on ka see, et hakata nagu ruume looma nagu kuningriik, et kuidas ma seda ruumi loon? Kas ma loon siia ärevus sisse? Kas ma loon siia hirmu sisse? Kas ma loon siia ebakindlus sisse? Kas ma loon siia paanikat sisse? Vägivalda sisse? Või hoopis rahu? Empaatiat? Kaastunnet? Tasakaalu? Oma väge nagu aine? Seda kõik on tuntav. Ja ma usun, kui sa täna nagu oled ka partneriga suhtes, ja ma arvan, väga paljud naised kogevad seda, kui mees on ise nagu paanikas, tasakaalust väljas, naine tõmbab ennast jumala kinni kohe. Ta julge ennast, ta julge rääkida, ta julge jagada, tekivad suhtes probleemid, arusaamatused. Ja kui mees on kohal, hoiab ruumi, ütleb, et jah, et räägime asjad rahulikult läbi, et luban nagu vaikselt tulla nagu, eks. Sest naine avaneb ja puhastub tegelikult. Naine puhastub ära ja mees ei pea siin sekkuma. Mees ei pea siin ütlema, et kuule, sa pead seda tegema, seda tegema, seda tegema. Või pigem ütlema, et ma hoian sul ruumi ja see, mis hetkel välja tuleb, see on sinu valu keha võibolla puhastub. Naine puhastub ära, ta on hoopis teises kohas. Ja hakkab meest hoopis tõstama, tunnustama näiteks. Ei tähes, mul selle ruumi otsid. Ma olen hoopis paremas kohas. Ja see on nagu koostöö tegelikult. Ja see loob nagu täna enamat tegelikult. Ma kõen päriselt nagu aru saama, et ma enda sees midagi muudan, siis muutub. Ja väline maailm ainult peegeldab seda. Ja see ongi see sama küsimus või see koht, et kui me täna istume kõik ühes ruumis, me tajume seda maailma erinevalt, eks? Ja kuidas on nii, et mõni tajub hirmu või paanikat ja teine istub kõrval ütleb, et jumale hea on olla tegelikult. Kuidas see võimalik nagu on, eks? Eks see näitab tegelikult, kus me ise oleme. Ja ma olen kogenud sellist asja, et ka tänases maailmas, et ümberringi on sõda ja paanika, panen silmad kinni ja hea rahulik muusika mängib ja liblikled enda. Ja siis ma tunnen, et ma olen siin. Ja usun mind, et kui sa päriselt oled kohal siin ruumis või no, ise endaga koos, siis kõik see hirmu programmid kõik hajuvad. Ja sa saad aru, et sinuga on kõik hästi. Veri voolab, naeratad, päriselt näed silmadesse hingetasandil, oled kontaktis, ei pea siin midagi tõestama enam, kellegi midagi nagu näitama. Milleks? Kellele üldse? Miks ma peaks kellegi tõestama? Sest me tegelikult ju oleme kõik omaval ühendus, mis te mäleta seda. Ja see on nagu huvitav koht, et need prioriteedid muutuvad. Aga ma olen hästi nõus sellega, et kui mul ei oleks neid kogemusi olnud, kus ma nagu sõitsin tangigena teistest inimest üle, et raha nimel vahet ei olnud sõpradelt, võtsin raha ja me ei maksnud tagasi ja jama, üldiselt jamaga tegelesin. Kõik selleks, et lõpuks seda taibata. Ma arvan, et nagu kõigi elud, noh, kõigise elude siia on olnud erinev. Kes oli tank, kes oli lennuke, on ju. Et, aga võibolla see ongi see tõde, mida me minust ise aru saame, et ükskõik, mis seal oli, see ongi olnud selleks, et meid kuidagi tuua siia või tuua sellesse saatesse täna meid või seda kuulama. Aga see hirm on ikkagi nagu päris suur ja kõige naljakam on või kõige paradoksaalsem on see, et minul vähemalt on ka see hirm, et äkki ma nii-öelda hakkangi paremini tundma, äkki ma muutungi rahulikuks, et ma isegi kardan seda, et äkki nagu see mingi teatud tunne lähebki paremaks, äkki ma siis tahangi vähem, aga et noh, et ma nagu ei usu, et kas ma siis ikkagi olen piisav.
et nagu , et mõnes mõttes nagu , mida sa räägid ka on see , et sa ei ole inimene , kes istub nagu kuskil magamistoas ja vahib lakke päev läbi , vaid sa teed palju , sa aitad inimesi . ja kõik see tundubki nagu õige ja võimalik , aga samal ajal ma nagu enda sees tunnen , et aga äkki , kui ma teen rahu kõigega ja iseendaga ja . et aga , et äkki siis ma olen nagu jube rahulik poiss , aga tegelikult pole üldse piisav maailma jaoks või ma ei tea , kas sa saad aru , mis ma mõtlen . äkki sa siis ei saavuta sa enda neid nii-öelda neid unistusi , mis sa endale nagu pandud on ju neid . jah , thanks , Kats , sa ütlesidki päris hästi , et äkki ma ei siis saavuta neid unistusi , mis ma täna pannud olen . ja ma nagu kardangi lahti lasta nendest , sest mida ma nagu kardan sellega . äkki ma ei aja siis õigeid unistusi taga või , ma ei tea . ja see on hästi hea küsimus jälle ja hästi kuidagi resoneerub sulle , et sa nüüd häid küsimusi esitad , aitäh sulle selle eest . kui ma hakkasin kunagi 2008 aasta sama aeg , hakkasin tegema ka sellist esimest korda nüüd taotluste raamatut on ju . sest noh , räägiti , et kui teed taotlusi , siis asjad juhtuvad , eks . ja huvitav oli tegelikult see , et . noh , sellesse võib nagu komöödiaraamatu kirjutada , et need taotlused , mida ma sinna kirjutasin nagu . noh , $1,000,000 kohe ja siis noh , kõik noh , ma ei tea , no kõige kangem auto üldse ja kohe , mitte nagu nädala pärast , kohe , no täna tahan neid asju kohe saada . see huvitav oli järgida seda , et ma tegin neid taotlused siis iga algava noore kuu ajal , ehk siis kui teha noore kuu ajal taotlused , siis nad hakkavad kasvama , eks öeldakse . vana kuu ajal lastakse asjad lahti . siis iga kord , kui ma järgmine kord tegin seda nagu järgmised taotlused , ma mõtlesin , mida ma siin küsin teile olen ja kui läks aasta mööda , siis nagu hakkasin naerma juba asjade üle , eks . ehk need aasta aega tagasi , mis varasemalt on need taotlused , mis ma teinud olin , mida ma eesmärkides olin seadnud või oma elu nagu perspektiiviks seadnud . hakkasin vaatama , et kes neid küsis nagu praegult , kus kohast need tulevad üldse . ma sain nagu aru , et see on nagu nii minu egost tulnud , eks . et ja ma ühte asja nagu hakkasin ka märkama , et kui ma teen taotluse südamest ja küsin , mida ma päriselt mehena vajan  päriselt nagu oma ellu nagu ajal , need taotlused täitusid kohe . ja kui ma läksin egosse , ütlesin , et aga nüüd ma tahan see olla ja kõige parem nagu selles olla ja kõige nagu võimsam siin olla ja kõige parem , kõige rohkem raha ja äri topis tahan sees olla , igal pool tahan sees olla . Need ei täitunud . siis ma sain tegelikult aru , et kuskohast ma küsin ja miks , sest ma hakkasin aru saama , et ükskõik , mis ei ole mul siis , kes mind hoiab näiteks , eks noh . minu kõrgem teadus , kõrgem mina või ükskõik kes , eks . ta sai aru , et ma ju lõhun ennast ära, kui ma neid asju oma elu kogun , eks . võib-olla mul tõesti oleks see hetk siis saanud selle $10 miljonit või dollarit on . ja endiselt ma oleksin täna võib-olla ennast täiesti põhja joonud kuskil . ja ma ei tea , mida ma teinud siis oleks nagu . ma olen tänulik , et see kõik on nii läinud , et ma hakkasin nagu päriselt küsima , et mida ma päriselt vajan . ma hakkasin hoopis nagu märkama , et tegelikult ma vajan hoopis midagi muud . ja see oligi võib-olla hoopis kõva taipamine , et mind ei teinud nagu õnnelikuks endiselt , ma olen sellest läbi käinud äriinimesena  see , et mul on kontol viiekohaline , kuuekohaline nagu summa , ma mõtlen seda päriselt välja , see ei teinud mind õnnelikuks . ja kui see summa läks veel suuremaks , see ei teinud ka raha , ta andis küll turvatunde mingi hetk jah . ma sain aru tegelikult , see turvatunne andis mul sellepärast , et ükskõik , mis ka juhtu mu elus . et siis ma ei saa jälle oma tunnetega hakkama . kui näiteks jätabki mind naine maha , onju , ma jään perest ilma , kuidas ma nende tunnetega hakkama , siis ma vähemalt saan kohe reisile minna ja siis ma saan endale uue auto osta ja siis ma saan selle uue korteri osta , et siis ma tunnen ennast hästi. Ei tunne. Ja lõpuks sõitsingi palil nagu ja noh , sain aru , et ma võin ka palil olla . ja kogu see pagas on mu kaasas siin , ta elab mu kaasas , ta on nagu selline tegelane , kes käib järgi kogu aeg . ta ripub jala küljes , ta ripub jala küljes reaalselt , ta ei lähe mitte kuhugile . niisama palile sõitmine ei päästa . ei päästa , sa võid , tegelikult sa võid ka minna , üks tuttav rääkiski , et ta käiski ümber maailma reisil , oli Seychelles'idel ja saartel nagu onju . ja tuli tagasi , isegi ei mäletanud , kus ta käis  sest see tegelane ju kogu aeg nagu elas küljes onju , tal oli mingi haigus ka veel , pidi tablette kogu aeg võtma , eks . ehk , aga see on nii vajalik kogemusele , eks . et päriselt nagu aru saada , et mis päriselt oluline elus on , mis päriselt on oluline . ja ma hindan täna hoopis midagi muud , just selliseid väikseid detaile . võib-olla see päriselt , kui ütlebki silmast silma , ütleb midagi head võib-olla või et sa nagu oledki ühenduses või sa märkadki oma partneri juures pigem seda positiivset poolt  selle asemel , et teda nagu madaldada ja keskenduda tema negatiivse poole peale . meelde tuletada võib-olla endale , miks ma tegelikult olen temaga kokku saanud ja kui ilus see tegelikult oli siis hetkeks . kuigi lugu räägib , aga tal võiks selline olla ja hoopis selline olla , lalalalalalal . kes seda küsib praegult ? ja et ma enda puhul näen , et hakata nagu just märkama neid ilusaid asju , mis tegelikult ilusat elus on ja mis pakuvad .
ja siis see ümberringi see, et raha hommikust õhtun, et see tegite mulle hea tunde. No jah, aina rohkem mul on väga palju nagu rikkad inimesi ümber kingi. No, ei, ma räägin siin veel lihtsalt kogemuse, kuidas ühel päeval käis kaks meest teraapiasse, kus üks mees oli audiitor vist minu meelest, maksuametis, ma ei tea kus, ja lasi mingi apsu sisse seal ja võeti palk maha, sai 1500 eurot palka või 1300 ja hakkas 900 saama. No kuna ta mingit muud tööd teha ei osnud ja osanud, tal oli kõik ära planeeritud, et korter maksab siis 500, söök läheb nii palju, nii, siis ta iga kuu hakkas tiksuma miinus sisse. Ehk see osa, mis ta kukkus, eks. Ja oli aasta või kahega juba mingi üle 3000 euro, vist oli tiksunud miinust. Ütles, et mul ei ole enam motivatsioon elada, midagi muud ma teha ei oska. Uut töökohta ma hetkel nagu leia, iga kuu teenin nagu miinust. Käin sellepärast tööle, et ma pean käima, mitte see, et ma tahan seal käia. Aga samal õhtul tuli siis üks teine mees teraapiasse, kes on üks päris tuntud ärimees ja kelle varad siin, ütleme siin krahjale kukkusid 70 miljoni pealt vist 20 miljoni peale. Ja ütles, et ka elus ei ole enam. Kaks ühesuguse mustriga inimest. Ühel siis oli kukkus 1508 peale, teiselt 70 miljoni 20 miljoni peale. Kutsu ette, kui see audiitor oleks 20 miljonit saanud enne. Ta oleks nagu, ma ei tea, raket siin ringi panda. Happy elu! Et see näitab tegelikult, et millistes uskumustes me elame. Et see, et ma nagu usun, et mingi asi, välispidine asi teeb mind õnnelikuks, see on lihtsalt ootus ja illusioon. Ja minu jaoks elus on need kõige suuremad kukkumused ja pettumused tegelikult sellest. Et ma loon oma partnerist, loon oma ärist, inimestest, olukordest, mingisugused ootused. Ja kui nad ei täitu, siis ma olen täiesti pettunud, kuigi nemad ei ole mitte midagi nagu valesti teinud. Et see on nagu huvitav koht, kuidas me loome nagu ellu illusioone ja ootused. Mis ootused sul varasemalt suhete kohta olid? Ma tean, et nüüd sul on väga äge naine, Kristel, shout out to Kristel. Et millised su varasemad suhted üldse naistega olid? No mul on jah, mingid moment, ma aga elasin ka sellises mingis häbis ja süütundes, kuna mul on, noh, suhted on ikkagi elus. On ka pikaajalised, no lühiajalised olnud, aga sama asi, et nüüd ei ole ka väga pikalt nagu kestnud. Kõige pikem suhe mul on olnud 7 aastat, olime abieluseks. Aga ma olen sama asi, et üli rahul olematu ikkagi. Noh, et no, mis ikkagi veel saab? Noh, ikkagi, no, see ei ole ikkagi see ikkagi. Noh, et kogu aeg mingi asi kerib siin sees nagu, eks? Ja lõpuks ma sain alati... Oletin kuskil seksikam naine. Jaa, no küll, alati tuleb parem ikkagi. Ja see ikkagi Instagrami teed lähtis, vaatad, issa, nii palju siuksid piffe on olemas. Ja siis no, maksin ka seda uurima, miks ma nagu niivõrd paljused suhetes olen olnud, miks need kogu aeg purunevad. Ja sain ka lõpuks aru tegelikult, et ma olen kutsunud oma ellu erinevaid partnereid just selle pärast tegelikult, et aru saada suhte tegelikust olemusest. Ja mis suhe tegelikult üldse on ja miks me saame inimestega kokku ja kas see on tegelikult see, mida ma olen armanud. Et, ja tegelikult täna näen nagu suhte olemast hoopis teistmoodi. Et no, suhe on nagu koos käimine, koos õppimine, hästi tugev peegeldamine üksne selle. Ja just võibolla koos aitamine nendest raskestest kohtest läbi tulla, nendest alateas muustritest, mis on nii ebamugavad tegelikult ja nii rasked ja ebamugavad. Eks? Aga just, et hakata nagu märkama suhet kui kingitust hoopis. Mitte kui seda, et Kristel ütles just mu partner, ütles minust nii hästi tegelikult, kui vahepeal nagu teed ka nagu rasked asju läbi ja tunned, et nagu, no, enam ei jõua. Et mis siis, kui me tegelikult tahame üksteisel heade, lihtsalt meie valukehad ei oska seda näha, eks? Et aktiveerida valukehad, kes kohe võitlema hakata. Et sa tegid mulle, sina oled sellest süüdi, sina oled, noh, süüdistame, näpuga näitame kogu aeg. Sina tegid seda, noh, ja nii kaua see, nagu see võitlus käib. Suht olemas tegelikult on see, et kui su kolm läpp on nii enda poole keeratud nii enda läpp, kui sina enda poole. Praegult tundsin, et mingi asja tõmbas ta mul üles, et aga miks ma seda hetkel kogen üldse, miks ma tunnen ennast nagu halvasti. Ja enda puhul ma näen, et kui ma hakkan julgen seda nagu väljendama hakata, et ma tunnen ennast sellepärast nagu halvasti praegu või see mul raske see koht sellepärast, siis see hakkab lahustama minu sees, mitte nagu varem. Eks? Et tegelikult suht on hästi võimsed õpetajad ja väga võimsed õpetajad on kindlasti ka lähedased meile ja lapsed, eks? Sest noh, nendega on lähedest inimest on hästi lihtne see tasand tegelikult, et ma ei saa ju neile öelda, kuule, et ma ei viitsi suga oma suhelda. No. Mõni sõber käib närvidele, ütleb, ma kustan telefoni ära nägemist, eks. Ma püüa seda oma naisele näiteks öelda või mehele,
või oma vanematele või lapsele näiteks on, et ma ei viitsi suga suhelda, kuigi ta tõmab mingid asju kogu aeg ülesse. Mm-hmm. Sest ma igakord, kui ma praegult tunnen, et mul midagi sisse tekib, mingisugune ebamugavustunne või raske koht minu sisse, siis ma alati küsin enda käest sellise küsimuse, et mida see inimene või situatsioon mul hetkel tulnud õpetama tulnud on? Mm-hmm. Mida ta mulle tahab näidata? Ja siia tulebki mingid muid asju nagu ülesse, et see ei olnud tema asi. Tema lihtsalt peegeldab mulle seda kõike. See nagu mõtete või enda... Nii-öelda, no ongi võibolla see nii-öelda enda avamine kas või suhtes, nagu ma olen kahte nagu põhihirmu tundnud seal mingi oma, nagu, nii-öelda aus olemis, põhimõtteliselt päriselt aus olemises, nagu ma olen kahte põhihirmu tundnud. Üks on see, et äkki kuidagi seda pärast kasutatakse minu vastu, mm-hmm. et kuidagi, et noh, et jah, ja teine on just see, et noh, et mida ta arvab siis, et äkki see teeb talle haige, et no see jagunebki kaheks nagu, et mida tema arvab siis, mida ta siis tunneb, et äkki see teeb talle haige, või et äkki siis see teeb ta kurjaks või mm-hmm. pahandab selle peale nagu. Ja need on nagu väga rasked nagu hirmud tegelikult. Mul on endal samad asjad olnud, et see ei ole ainuke. Et kui teemegi need meeste vääringe, ütleme, noh, see vääringe olemas on tegelikult see, et istuvad mehed koos ja räägivad oma mingit... kogemuse lahti, nagu sina praegu rääksid, et mul on see hirm näiteks, see räägib lahti, millest on tekkinud. Siis ma hakkan tegelikult aga nägema, et see ei ole end mulle ja sulle, meil kõigil on need sees, päriselt. Et kui, noh, ma arvangi, et see, minul on see raske värk, et siis nii tihti on tundki mõni mees öelda, et kuule nii äge, et tundsin, et kurat teiste meestele palju sitemine kui mulle. Kurat nii hea on olla kohe, mis siis, et just lahutusin asjast ära ja kõigest on ilma, aga kui hea on olla, et see, ma ei ole ainuke nagu, et see annab nagu mingit tuge tegelikult, eks. Aga ma olen nõus tegelikult, et need kohad on olnud ja mul on sama asi, et eriti veel partneri tunnetest vastutus võtmine, et kui tema nagu tunneb ennast sitasti nüüd, see on mina süüdi. Mm-hmm. Või teine variant, et hirm ilmadast jääda. Ma olen hästi palju kohandunud näiteks partneriga, et teda tõstnud nii kõrgele kui saana, ise ennast jumala tühjaks tõmanud, eks hirm ilma jääda. Kuna ma sain lapsepoles ka kogemuse, et ema tahtis mind maha, et ma arvasin minu teadusütluseks või et hüljatudeks, kui mingi hetk ma ta ei hoidunud mindeks, siis see partnerid tulevad mul elus seda näitama ja aitavad mul tegelikult selle ära tervendada, kui ma olen päriselt nagu teadlikult lähen sinna sisse, aitavad selle valu nagu läbi ära tervendada, kui ma ei põgene, eks? Aga võitlus tegib alati ebateadlikusest. Teadlikus ei ole mitte kunagi võitlust. Ebateadlikus on see, ta tõmbas mul mingi asja ülesse, siis ma hakkan kohe teda nagu süüdistama selle asemel, et mitte ise ennadel seda vastu võtta, eks noh. Ja tekib suhtes disharmoonia, võitlus. Aga ma arvan, teadlikus suhe on see tegelikult teha, et me teadustame, et meie valu kehad esiteks. Ja võibolla ma isegi nüüd hea võibolla kaasa anda siit, et kui sa nagu tunnedki, tahad hakata seda ausust nagu välja tooma, siis ütle, et ma toon mingi asja pärast välja, aga see ei ole sinuga seotud. Ja see on aususe blogi näiteks, noh. Et mingi asi saab välja tulla, et sa lihtsalt toia mulle ruumi. Mis siis, et ma siin süüdistama hakkan praegu, aga luba mulle sellist välja tuua, eks? Ja palun ära võtta isiklikult, see ei ole sinuga seotud, eks? Oleks nagu teadlik tasand, eks? Ebateadlik tasand see, et ma hakkan välja tooma, oota, mida sa nagu ütlesid praegu, on? Ise sa olid ju selline, on? Sina tegid mulle selle asja ära, on? Ja vaata ise ennast, on? Tekib võitlus koha sisse ja suhe kohe tekib eraldatus, ühendus kaob, tekib kurbus sisse, lõpuks emotsioonid nagu vaibuvad. Tekib sisse nagu kahju tunne, et miks ma pidin niimoodi ütlema üldse. Ehk ego, meie ego, meie võlts mina, alateadlik mina, teis mina, kes siin sees elab neid valused läbi. Ja see, kui sa nagu ei tea, mis asi see alateadlik mina ongi, see on see mina siis, kes on läbi kogemuste ennast loonud. Sündinud siia maailm läbi kogemuste siis loonud ennast. Vanemad, lastajad, kool on rääkinud sulle mingit uskumusi ja sa oled arvanud, et sa loodki läbi ise enda selle, eks? Aga meie elu õppetund on võibolla just see tegelikult, et lõpuks on nagu läbi näha ja hakata aru saama, kes me tegelikult oleme. Ja siis me peame võitlema, me ei pea kellegi halvasti ütlema, me mõistame. See on hästi huvitav koht, ma hakkan mõistama teist inimest. Nii palju lugusid, kui ma olen ka teraapiat teinud, tegelikult ma olen hakkan mõistma, miks ta teiselt selline on. Ja esimene hinnang on, kurat jumala kinnine, mitte midagi nagu ei räägi, mida tuli siia üldse, et nüüd ego paneb sellest laksus kohe ära. Nagu, et täiesti mõtletu vend. Minu on nii hea kompliment tegelikult. Mõtetu vend. Mees, kelle pole mõtteid. No. Jumala, hea kompliment on. Mees, kes elab kohal olus. Rahus. Rahus ja kohal olus. Mm-hmm. Ja siis ma näidikalt näen ära tegelikult, aga mis luguselt tegelikult taan tuleb? No. Me ei ole keegi halb tegelikult. Ju. Ei ole sina halb ja mina halb. Eks. Aga meie need käitumismustrid ja need uskumused ja haiged saamised tekitavad
neid teatud reaktsioone. Ja ma usun, et kui me hakkame neid läbi nägema ja hakkame enda sees need ära muutma, siis maailma taju muutub lihtsalt. Tulevad teistsugused inimesed ellu, hakkame kõike kogema teistmoodi. Ja kõige tähtsam on see, et ise enda vastu võtmine just nüüd. Et üks kõik, mis muga viga ei ole, ma olen täiesti perfektne täiuslik sellisena. Ma ei pea mitte midagi tegelikult muutma hakkama. Ja seda on kõige raskem teha. Ise ennast vastu võtta just sellisena. Kuigi see tegelane istub siin õla peale kogu aeg, käeksub sinna. Et stopp. Ma olen endast parim olnud. Ma olen täiesti õiges kohas. Ja see tegitab kergus siis, et jah, kui ma isegi hetkel ei tea ja ei mõista neid asju, mis tegelikult on, ma ei peagi aru saama mõistma. Kui see hetk tuleb siis, ma teen endaga päris rahu. Ja ma ütlengi, et kui sa sellesse kohta kasu korraks jõuad, sa näed hoopis maailma teistmoodi, sa tajud seda teistmoodi, sa lood seda elu teistmoodi, sa teed elus valikud palju paremini, sa teed oma otsused palju teises kohast. Ja siin, mis siis juhtum hakkab, ma hakkame oma hirmudest lahti lasma. Sest kui ma loon oma elu hirmu pealt, et noh, nagu sa ütsidki, et ma teen selle fondi ära, see. Ma ütlen stopp, aga miks sa need vajad? Sest tegelikult on taga hirm. Ja mis hirm see taga on, kui sügame minna? No ma ei tea, elus hakkama saada. Mis ma kui juhtub kokkuvõttes on? Aga kui ma kardan seda hirmu, jälle minu kogemus, siis hirm tegelikult tulebki meie ellu. Ja miks? Et sellest kogemust lõpuks läbi minna. Ehk kui ma kardan, et ma jään rahast ilma, ma olen ka pankrotis ära kend. Et ta tuleb, sest mul oli nii suur hirm. Kui ma lõpuks jäängi kõigest ilma, siis palun. Ja üks moment sa lihtsalt koged selle läbi, teed põleb puhtuks, ütled, vau, päris võimas kogemus oli. Ja lähed edasi ja lood hoopis teises kohast. See hirmu ei ole enam. Ja sa oskad võib-olla rohkem vaadata, oskad rohkem analüüsida. Ja enda puhul ma nagu tajun küll, et mis see elu on mul õpetanud, võib-olla see egotasandist ära tulek nagu südametasandist, on see, et ma muutun rohkem aladlikumaks kõige osas. Ehk ma saan aru, et ego arve, et mina olen see, ma ütlen, see keskpunkt, mina, eks. Aga kui sa tajud päriselt ka natukenegi, et maailmas on üle 44 miljardi universumi ja siis võib-olla veel 44 miljardit meilisumi. Kui palju, lõpmatu arv universumi. Jah, ja kui kaugele sa siis oma teadusega või mõtetega võid jõuda nagu, eks? Et võib-olla see sama asja, et hakata pilti nagu suuremalt vaatama ja mõistma, et äkki ei ole mina kõige tähtsam ikkagi. Võib-olla meil on kõik üks osa pusletükist on ja võib-olla see, et me aitame üksteist teenides, ma pigem ütleksin, mitte üksteisest nagu üle olles, vaid üksteist teenides läbi armastuse, see pusle läheb ilusti kokku. Ja see ongi see võib-olla elu mõte meil. Vau. Aga raske on teenida, kui ego jääb ette. Ja näiteks, mul on isa hästi egoistlik mees. Ma olen nagu selle pealt nagu õppinud ka kuidagi, et ise olla ka väga egoistlik või kuidagi ja siis ma olen selle nagu endale lahti seletanud, aga me peamegi ise endaga nagu, egood nagu olema, et umbes, et kui sa ise endaga, ma ei tea, kas ei tegele, või sa pead tegema neid asju, mis sulle meeldib, sa pead käima seda teed, mida sa tahad, sa pead iga tegema seda, mis sa tahad nagu. Just kui, aga see ongi nagu kaks eri nurkat, kas sa teed sellest nagu egoost või sa teed nagu rahust, mis teekonda sa käid. Ja väga raske on nagu ka vahepeal olla nagu hea partner, kui sa oled sellest egoost juhitud just, et aga ma pean ju alati tegema seda, mida ma tahan teha. Siis on väga raske olla kellegi teise jaoks olemas või kedagi teist nagu aidata. Ja sa kogu mõtled, aga ma tahan praegu teha kõike seda, mida ma tahan teha. Ja et see hästi, palju tunnud küll. Hästi oluline sõnum tegelikult on see, et me ei saa nagu välispidises kedagi aidata tegelikult. Et see on lihtsalt ka egoillusioon. Ja teine asja, mis ma tahan öelda, et ego ei peagi tegelikult ära hävitama ja teda kõrval lükkama. Ego tegelikult on vajalik, ta on kaasa tulnud tööriist tegelikult, et me nagu reaalselt see elus nagu hakkama saada. Eks? Aga vahe on selles, kas ma olen siis muutunud täiesti egokeskseks. Lõhun nagu, eks. Ma hakkan mõistma ego olemust. Ego on tegelikult hästi hea toetaja, et me nagu liiguksime elus paremas, kui ta on nagu naaskel käib tagant järgi kogu aeg. Samas eesmärk näiteks on. Sihid, eks. Tema on see, kes käib seal naaskel tagant, kuule tee midagi. Nagu. Kui sa lähed liiga sellesse senni nagu ära, eks, et siis ei juhtu ka mitte midagi. Ma olen mõlemas äärmuses ära käinud. Ma olen täiesti egos ja lähen täiesti senni ära, eks, kuskil koopasse, nii nimelt koopasse. Kumbki poole loo. Võtan kõige parem, et tuled selle keskele. Ja see tähendab seda, et sa saad oma tegelikult hakkad oma egoga sõbraks saama. Sa näed, et mingi tegelikult sinna istub küll taga kogu aeg. Aga hakkad ka teda mõistma. Ja kui sa oled tegelikult täna oled selles kohas, kus sa tõesti tunned, et see on nagu raske valik sinu jaoks. Ma võin kaasa anda teile sellise hea praktika, kuidas seda muuta, mida ma enda puhul tegin. See oli kuskil 3 aastat tagasi. Kuna ma tein ka juhendajate meditatsioone, siis mul tuli selline sõnum sisse, et
et kujusta lihtsalt ette, et sa istud lõkke ääres ja sina kuuled nagu selle läbi viia. Ükskõik, kes ka see ei ole, oled sa siis oma vaim või ükskõik, saad selle läbi viia. Ja kutsud lõkke äärde oma hingetasandi ja oma egotasandi. Ja siis ütled sellise asja välja, et ükskõik, mis ka ei ole, et me peame täna siin neidma sellise lahenduse, kus kõik on rahul. Sest ma tunnen, et ma ei saa nagu niimoodi elada. Et ma tunnen, et ego tirib mind, et teeni end raha, pane pidu, asjad. Ja hingates nad räägivad, ei, ka ma tahan end õppida siin valgustunuks saada. Et kuule, et ma ei saa nagu aru, mul tekiski selline situatsioon elus. Et ma ei saa aru, kuhu ma nagu minema peaksin. Ja ütlesin, et täna ei tõuse enam püsti, kui me leiame nagu lahenduse, kus kõik on rahul. Ja siis küsisin oma hingetasandilt, istus lõkke ääres ja vaatasin teda, milline ta välja näeb. Nad on niisugune puhas ja valge ja niisugune ilus on. Räägib, et jah, ma olen hingena tulnud siia sellise kogemuse saama ja kasvama ja isendaga kokku saama. Ego istub seal nahktagi sellest, lolliks läinud. Täitsa loll. Investeerime, teeme äri, paneme pidu, reisime, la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 l
lähemal nagu , et aga me lõhume üksteist ära nagu . me peame hakkama kompromisse tegema , sina hingetasand , püüa mõista nagu egotasandit nagu. Ja sina egotasand , püüa nagu mõista hingetasandit , eks . et kus kohas teha järeleandmisi . ja siis hakkad kuidagi mingid sõnumid hakkasid tulema . võib-olla tõesti on liiga kuidagi koopasse läinud kuhugile , et mingi mediteerin ja mingid mantrad ja lalala, mingi tšalala , et kuule , hallo . äkki on stopp , tule tagasi natuke . ego on samamoodi , et kuule , kas tõesti nagu raha ainult või ? et kuidagi sõnum seal lihtsalt , mul on päriselt ka kahju kõikidest inimesest , kellel peale raha ei olegi mitte midagi , nad on kõige vaesemad üldse nagu tegelikult . ja siis hakkad nagu vaatama , et okei , aga mida ma siis teha saan . siis mul tuligi sõnum tegelikult sisse , et meie elu eesmärk tegelikult on ükskõik , mis me siin nagu ei tee , on võimalikult hästi inimesena hakkama saada . see tähendab seda tegelikult , et ma olen nii vaimselt kui ka siis mentaalselt ja ütleme materiaalselt nagu siis tasakaalus . et mul on piisavalt vahendid elada , ma oskan seda maailma nagu luua siin , aga ma olen ka loonud seda nagu heas kohast , eks . sest ego tegelikult , kui ainult ego hakkab nagu võimutsema ja lükkab selle hingetasandi kõrvale , siis on sama koht , mis mul tekkis . ma omasin nagu kõike , aga ma olin rahulolumatu , rahulolematu mm-hmm. ja see tunne tekib selles kohas mm-hmm. ehk see on hingetasand , hingetasandis ehk südamepiirkonnas tekib see tunne sisse , niuke nagu paha tunne või niuke , et ma saan aru küll , et mul on , aga ma olen täiesti rahulolematu . ma tunnen see, survet . ja see on surve mm-hmm. täpselt surve jah , see tegelikult hing karjub , see ütleb , et kuule , et kas sa teed seda , mis sa täna teed , teed sa sellepärast , et sa pead tegema või tegelikult sellepärast , et see tekitab sulle niukest elevust , rõõmu , naudingut , niukest küll orientatud tunne . siis ma olen valinud täna sellesse oma ellu selle , et ma ärkan hommikul üleski , mis mulle täna nagu elus rõõmu pakub . ja ma teen ainult seda ja need asjad , mis mulle , ma pean tegema , lihtsalt tühistan ära , lükkan kõrvale . loomulikult on asju , ma pean poodi minema , ma pean oma toa korda tegema , ma pean kokkulepetest kinni pidama , aga ma panen täise energia sinna taha , ütlen , et  vau , aga ma teen seda läbi sellise elevuse , ma teen selle lihtsalt ära . ma olen isegi olnud , on päevased olnud , kus ma olen öelnud , et see asi mulle absoluutselt ei sobi , on ju . või see , et ma lähen nagu Mäkke , vaatan , et seal on mingisugune , ma ei tea , mingisugune üleminek , mis on ebamugav minu jaoks . ma lihtsalt teen selle ära ja lähen edasi . stopp , ma ei viitsi isegi vaielda sellel teemal . kas see on hea , on see halb , mis must saab , ma lihtsalt teen selle ära , stopp , lähen edasi . ja see tekitab ka kergust  aga et aina rohkem kutsuda oma ellu selliseid asju , mis tekitab entusiasm . entusiasm on selline puhas loomeenergia , niisugune võimas loomeenergia . ta on niisugune , sa tunnedki niisugust vau , noh , me praegu mm-hmm. oleme siin koos ka niisugune vau , nii äge , et me koos oleme ja teeme mingit ägedat asja , eks . või teine variant on nagu hommikul lähedki , istud sinna arvuti taha nagu Excel selle tabeli taha , on ju , kuivalt lükkad numbreid ette , on ju , ütled , ma tegelikult ei taha , seda ei taha , tahan  aga hirm on see , et võib-olla ma ei saa siis oma liisingud ära maksta , ma ei saa , ma , et see hirm nagu , eks . ehk jälle hirm tegelikult juhib minu elu . et hakata seda nägema . ja mida ma öelnud olen siis nendes olukordades on see võib-olla , et me sünnime siia maailma , siis meil on alati kaasas kingitus tegelikult . meil kõigil on kaasas mingi sisemine kingitus või anne , võiks öelda . mis avaldub sellest , kui ma hakkan päriselt oma enda sisse nagu vaatama  ega mina ka ei teadnud , et ma ju täna olen selline , eks noh . aga see tekitab mulle hea tunde , on ju . ma ei tee seda ju vägisi .
ma teen seda nii heast tundes, et meil on kõigil nagu anne kaasa antud. Meil on kaasa antud nagu väga tugev anne. Ja see võibolla hakkab läbi selle nagu avalduma, et ma hakkan meelde tuletama, kuidas ma lapsepoles, mis tekitas mul rõõmu, mis tekitas mulle sellist entusiasmi ja rõõmu tunnet kergus sisse, eks? Mis mul meeldis teha. Ja väga paljud, kes ka teraapias on käinud, on oma elu muutma läbi selle hakanud. Et nad tegelikult tahad öelda, et mul on tegelikult meeldib hästi seda teha, eks? Ma ei ole julgenud sellega tegeleda mingile põhjusele. Kuna ma ei tea, kas ma siis saan elus hakkama, la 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 la. Ja ma olen nagu soovitanud sellist asja, et hakka lihtsalt oma energiat sinna panema. Hakka lihtsalt tee esimene samm proovida, mis sul tegelikult päriselt nagu meeldiks. Jäta oma töö alles. See pakkus sulle turvatunnet praegult. Ja proovi hakata näiteks midagi tegema. Mis võib, tekitab nagu üli hea tunde sisse. Siis ma näen tegelikult sellist asja, et see tasand, kui me täna nagu liigume, see toimib enda armastusenergil. Ja armastusenergia saab enda luua see, kui ta on vaba voolamine, et tekitab sulle hea tunde sisse. Kui sa lood ego pealt täna siia maailma midagi, siis see ilmselgemalt pakub sulle kogemusi. Ja tihti need kogemused pigem kannatused. Ma pigem tahaksin ka öelda, et kui sa nagu valid enda ellu midagi sellist, mis sul pakub nagu varasemalt on pakunud mingit elevust, siis kutsus oma ellu, hakkab vaikselt tegema. Ja kui mingi moment sa näed, et vau, see toimib, see ongi nii äge, mida me teeme, või mida ma teen, siis lase selle vanast lahteliselt. Ja mina seda teinud täna olenki tegelikult. Ma täna ei ole enda ärimaailmas nii nimetatud. Ma tegelen nende asjade, mis pakub nagu rõõmu rahuldust ja tekitab elevust ja rõõmu sisse. Ja kui sa küsid, aga kuidas ma elus nagu hakkuma saan, siis ma ei tea, päriselt ka. Ma ei oska sulle öelda, aga kuu lõpuks on kõik asjad nagu makstud. Jääb ülegi, ma elan väga hea, et elu käin reisimas, elan väga heas kohas ja ma ei oska sulle seda öelda, kuidas see nagu toimib. Minu uskumus on, see onki, et see ei ole võimalik, aga ma ei ole seda usaldanud tegelikult. Aga see ongi see, et kui ma lähengi sellesse usaldusse rohkem, ehk ma rohkem alistun sellesse ellu, siis elu hakkab kingitsu pakkuma. Ja need kingitsu tuleb iga päev mu ellu, kui ma oskan need vastu võtta. Mis meil on, et kui sa hakkad nagu märkama tegelikult sellist asja, et universum pakub sul iga päev kingitusi. Aga lugu mängib, et ma ei usu sellesse ja see ei ole võimalik, lalalala. Mis siis, kui sa teeksid iga päev oma partnerile ja kingituse, et ütleb, et ma ei usu sellesse, viskab minema. Mingi moment sa lihtsalt loobud tegemast on. Nii kaua olen kui loobud, kui sa hakkad mingi moment nagu hakkad võibolla märkama jälle, et kas see ongi siis see, mille pärast ma elan või? Kas tõesti on midagi nagu veel? Ma olen enda käest nagu tihti küsinud, et kui mul ei oleks mitte ühti kirmu, millist elu ma siis elaksin? Ja siis hakkab nagu, lööb lahti, äge, siis võiks või niimoodi. Aga mis siis, kui sa näitab, et see, vaata kui me lapsepõles olime, nagu unistasime hästi palju, see tegelikult on ka loomine, seda nimetakse loomiseks, eks? Ja vanemaks saame, et kulge, et see unistamine ei ole okei, okay. Vanasti istusime kuskil aasa peal ja tunde, nagu, oh, nii äge. See on tegelikult see üks sama asja sest loomisest, mõte sõna tegu, eks? Ehk info tuleb mulle sisse juba läbi unistamise, ütlen selle välja, et see mul on jah, äge asi ja teen esimese sammu, see on looming, see on hästi kõva loomine. Ja minu soovitus on see, et kui me hakkan veel rohkem looma sellisest armastusest, et ma teen, tulen rohkem päris ikka teenimisse. Ja ma soovin nagu head pakkuda, nagu söögi tegemine, eks? Vanaemarus käid nagu, mis kõik, mida te pakub, nagu nii maitseva hea on, eks? Mis siis, ta teeb seda armastusest, eks? Ja sa lähed kõrval pole sinna fansisse restaurani, tuoksa sulle mingi toit ette ja tunned, et nagu ei kallis ja ilus küll, aga ei maitse. Erinevad tasandid, eks? Mina näen tegelikult, et kui me hakkame rohkem tegema sellist südametasandist, ma olen hästi tänulik, mida teie tegelikult teete, et see on samamoodi ju tegelikult nii imeline, puhaseks. Et mida rohkem hakkame nagu üksteist teenima ja üksteist nagu mõistma, seda rohkem me tegelikult toome seda nagu kollektiivselt ka nagu uut reaalsust. Sest ma tahangi öelda, et kui meie nagu muudame enda sees ära, mitte välispidiselt, siis kollektiivselt see muutub. Ja mingi moment tunnedki, et ma ei kogegi enam nii palju hirme. Kõik muutubki värvilisemaks, kõik muutub paremaks, kõik on harmoonilisem. Ka rahaküllused hakkavad hoopiski lihtsamalt poolema, ei pea pingutama nagu Tamsare need tegelesid selle pearuda needeks. Et hommikust õhtul on lihtsalt nina verine ja lõpuks saad aru, et aga mille nimel? Sest täna tegelikult meeste puhul ma näen ikkagi, et seal 50-60-selt ikkagi mehed on ju katki juba. Päris katki ja surevad päris kiiresti. Ja mul on kuidagi see sõnum ka kaasa tulnud, aga mis siis, kui see elu on, keha ongi meil igavikuline tegelikult. Ja see, et me elame täna 50-60 aastaseks, see näitab, kui me jõudnud oleme. Mina näiteks tean, et ma elan üle 100 aasta. Ma saan järgmine aasta 50. Ma pole elama hakanudki tegelikult. Aga uskumus ütleb, et nüüd on elu läbi. Juba äge. Ma olen näinud ka reisides näiteks Tais või Palil.
vennad käivad ringi mingid seljakott seljas , kogu tema see varandus on seal seljakotis , mis siis , et ennem oli mingi IT-firma võib-olla juht on ju , tal pole vaja seda enam . Paistab välja mingi 40-50 , pärast tuleb välja mingi 70-80 aastane , siis keha on nii vitaalseks muutunud . ja see on kihvt , kui me näeme neid asju , see tekib , vau , kuidas see nagu võimalik on . vend ütleb , ma , minu kodu on seal , kus ma täna lähen , minu kodu on mu südames hoopis on ju . et ma ei pea elama mingi , mul oli ennem 300-ruudune villa on ju , elasin seal üksinda ja mul oli hirm on ju . täna ma elan maailmas , ma olen planeet Maa kodanik ja see on nagu äge koht . Ja ma olen nii palju tegelikult öelnud , et kui sa nagu päriselt on sul endaga raske olla , mine avasta maailma . ja eriti soovitan üksinda minna ja sellisesse kohta mitte kunagi ei ole varem käinud , siis ma olen ise seda läbi teinud . ja selles mõttes huvitav kogemus , et esimene nädal ma läksin nendega riidu , muidugi on ju . kust sa tulid siia , mis sa siin teed , sitt on olla , paha toit . teine nädal ma hakkasin nagu vaikselt ära leppima , no okei okay, , noh ei ole ka kõige hullem koht . ma olin , oota , kus ma käisin siis , Vietnamis käisin . Vietnamis käisin . ei ole ka kõige hullem koht , et no päris jah , täitsa normaalsed inimesed ka siin ümberringi . kolmas nädal , vau , kuule , kuhu sa tulnud oled , päris äge koht on ju . kus linnas sa olid ? ja neljas nädal oli siis nagu party , ma käisin üldse seal igal pool . igal pool ja käisin seal saare peal all ja igal pool . aga see eesmärk oligi , et mul oli võimalus Balile minna sõpradega . ja otsustasin , ei , üksinda sellisesse kohta , kus kunagi ei ole varem käinud , siis ma hakkan iseendaga ju suhtlema , eks . kui vana sa olid siis , millal see oli ? see oli 2018 , kaks aastat tagasi või ? kaks aastat tagasi . aga ma olen nagu varasemalt ka käinud , aga viimane kord ma käisin , eks . et me tegelikult hakkame iseendaga sõbraks saama . kui ma ise , ma tahangi öelda tegelikult , et me tihti tunneme , et me oleme üksinda ja meil on hirm , et me jääme üksikuks . usu mind , et kui sa saad iseendaga sõbraks , siis ei ole kunagi üksinda enam . ja ka see , et iseennast nii-öelda kallistada või see väike sina korjata ise üles , see on nagu , kogu aeg nagu arvasin või arvame ja siiamaani ma arvan , et keegi teine peaks ju tulema selle väikese minu üles korjama . mina pean vaatama , et nagu palka teeniks palju . et see on jah , ego tegelikult , et ego , vaata ego on see , kes sureb koos kehaga . hingeliselt me oleme igavikulised , me ei sure kunagi . Ego on see , et tahab turvatunnet saada , ego on see , kes tahab kindlust saada , ego on see , kes tahab , et tal oleks kõik selge . tahab mõista kõike , aru saada kõigest , õppida hästi palju kõigest . aga mis siis , kui ei pea kõigest aru saama , palju see kergustab ju loob , onju . kui partneriga või oleks , kui sa arvad , et naistest nagu saab 100% aru , siis sa ilmselt paneb puusse juba , onju . ei pea ju võib-olla aru saama . me oleme erinevad tegelikult ja mehed ja naised samamoodi , aga mehed on ka teistsugused , eks  sa pead selline olema , selline olema , selline olema . kes seda nagu räägib ? et võib-olla hakata rohkem mõistma , et me oleme erinevad , esiteks , me ei pea kõigest aru saama . ei pea ka aru saama , miks ma elus olen hetkel sellises kohas . võib-olla hakata just märkama enda puhul seda , et mis see väike asi tegelikult täna minu juures on , mis mind õnnelikuks teeb . see võib-olla , et mul käed-jalad küljes on , ma hingan , veri voolab , ma naeratan . Ma saan päriselt kohal olla . see on iseenesestmõistetav , eks . on ju tegelikult on . partner on iseenesestmõistetav . see , et mul on soe kodu , see on iseenesestmõistetav , eks  ja kõik tundub , see auto ja . aga see , et ma näengi seda pilti nagu , kunagi keegi rääkis , et kus pidu on , rahvast paksult täis . lapsed mängivad , möllavad , rõõm , kõik on rõõmus . siis ma binokliga vaatan niimoodi ringi nagu , siis vaatan kahte nagu paari , paar , kes vaidleb omavahel , tülitsevad , on ju . keskendun ainult sellele terve selle õhtu . ei näe rohkem siis mitte midagi , ei näe , kuidas lapsed mängivad . ei näe neid õhupalle , ei näe seda muusikat , on ju . elus samamoodi , noh  laiendama spektrit , hakka vaatama tegelikult , mille pärast me elame . et ei ole see ainult see , et see puuduse teadus , eks . ükskõik , mida ma täna oman , keskendun ikka sellele , mida mul ei ole . võib-olla keskendun hoopis sellele , tänulikkus sellele tuua , et mis mul on . aitäh , et mul on . aitäh , et mul imeline partner on . aitäh , et ta mõistab mind . meeste puhul ma olen tihti öelnud , et noh , vanemad mehed tulevad , et . ma küsin , kas sa ennast armastad ka ? ei , ma pole kunagi armastanud . siis ma ütlen , et kus sa naisele võiks nagu medalit kinkida siis . tema ju armastab sind ka  sina ennast ei armasta , tema on sind terve elu armastanud . huvitav tegelikult on ju . ei suuda ennast armastada , iseennast vastu võtta , eks . pärast nüüd seda , kui seda , noh , mina sinuga täna pärast rääkimist , ma juba tean , et nagu praegu mul on kõik nagu , et ma mõtlen oma elu lihtsalt praegu ümber kõik , on ju . aga siis läheb nädal mööda ja siis vanad mustrid võtavad jälle võimust . ja sina rääkisid , et meditatsioon on olnud sinu jaoks üks asi , kuidas siis ennast tuua tagasi ja tasakaalustada , mis on veel mingisuguseid praktikaid või tehnikaid või mõtteviise , kuidas . nii-öelda kõik , me ei pea kõik sinna kohale jõudma , aga kuidas nagu kogu aeg oma kurssi jälle nii-öelda tagasi triivida .
mida sa soovitaksid ? Ja võib-olla kõigepealt teadvustada seda, et meil on kaks ajupoolkera, vasak ja parema ajupoolkera. Vasak ajupoolkera on meie meespool, ratsionaalne, selline kontrolliv ja materiaalne ja pragmaatiline ja võitlev ja nüüd eesmärgid ja nüüd ja parema ajupoolkera meil on naispool selline voolav, mängulinu, intuitsioon, loomingulusus, kergus, õndsus, rahu, nüüd usaldus, elu usalduseks. Et võib-olla hakata märkama kõigepealt, et milline ajupoolkera juhib minu elu, sest ma loon oma elu läbi mõtete tunneteks. Ja kui sa tõesti täna näed, et 90% enamus inimestel 90-95% juhib vasaka ajupoolkera, et see pidev tõestamisvajadus, egokeskne lähenemine, siis küsida enda käest võib-olla seda, et mis pakub sulle just seda nüüd kergust head tunnet sisse. Ma isegi olen teinud teraapiates esitanud küsimuse, et see on minu poolt nagu retsept sulle edasi, et kirjuta lihtsalt üles, mis pakub sulle nagu kergust rõõmu ja nüüd head tunnet. See ei tähenda, et see meditatsioon peab olema. See võib olla näiteks, mis väga palju aitab kaasa, näiteks tantsimine, maalimine, loodus, mitte võitlus, sest võitlus tekib jälle vasakut ajupoolkera, aga see kõik, mis tekitab niukest rahulolusu sisse, jooga, meditatsioon loomulikult, eks, aga mulle nagu hästi pakub näiteks looduses olemine või midagi niukest teha, mis päriselt tunned, et see nagu täidab, sest üks pool nagu hoopis võtab, teine pool hakkab täitma, eks. Ja kui ma tunnengi, et ma olen nagu sisemselt tühi, mul energia laegas nagu tühi, siis need tegevused, mis tegelikult täidavad, ongi sellised hoopis teissugused, kui ma olen tavapäraselt harjunud tegema. Võib-olla sama asi, mida nagu küsida, kui ma sisemselt lapselt jälle, et kuule, et kui sa väike olen, mida sul meeldis teha? Mul tuleb kohe meelde, et ma seda rattaga kuskil, ma ei tea, metsase maasika lõhn ja tead mingit ujumised kuskil ja noh, ega see väike poiss või tüdruk, et see ei taha eluseise viitsi sinna töö juurde minna, hakata mingit trrr tegema, et kuule vaataks fonde üle, vaataks mingit kuhu raha finansseerida, ta ei viitsi see asja tegema, ta tahab mänguline olla. Mul see 5-aastane tütar, kes täna on, aga temaga ei ole võimalik, et ma nagu ära põgenen. Võtab käes kinni ja nüüd lähme patuudi peale hüppama, nüüd teeme kukerpalle ja nüüd teeme seal ja toob mul seda mängulist välja, ma hakkan, kuule vau, ma mäletan, ma olen ise samasugune kunagi täiega nagu meeldis, või kiigud nagu mäletan. Käsid pioneeri laagras kuskil, siis kiikusid, kes üle võli saab panna seal umbes. Kiigud tuleb jälle kõik meelde, nagu tunned, kus nagu elevast tuleb sisse või nagu vau. Et midagi sellist teha, mis pakub nagu päriselt nagu rõõmu, kes annab nagu elevus sisse, nagu kergust ja nagu head tunnet. Et teine küsimus, et mul nädala ajapärast läheb nagu meelest ära, et ma isegi mäleta seda enam, eks? No ja siis lihtsalt läheb, siis mingi moment oled jälle nagu raskes kohas küsid, et aga mis ma nüüd teha siis saan. Ja kui sa kirjutan teks üles endale, ma mõtlesin ka, et ma kirjutan üles, et mitu asja, noh, 5 asja saan aina. 20 asja tuli sinna üles. Mis asjad üles, mida sa kirjutasid? Mis pakub sulle nagu rõõmu või kergust. Need asjad. 20 asja panin kirja, mingi spa tuli sisse ja saun tuli näiteks sisse ja mingit kvaliteet aega näiteks oma partneriga enne. Lihtsalt puhkamine, magamine, raamatu lugemine, matkamine, reisimine, noh, mingit niukest asjadeks, mida ma igapäevaselt tee. Ja igakord, kui ma tundsin, et ma olen kinni kiilunud, siis ma ütlesin, et seda aega ei tule mitte kunagi mul elu. See on ainult illusioon. Ajal tegelikult aega ei olge olemas. Me lihtsalt ei suudaks eksisteerida, kui ta ei tajuks seda, eks. Ja seda aega ei tule mitte kunagi, kui ma seda päriselt ise endale ei võtta. Ja kui ma tunnen, et mul on täna raske koht, siis ma tegin selle paperilist lahti, ütlesin, et ma võtan nüüd aja ja valin siit välja endale. Ükskõik, mis see siis ei ole, see ongi minu retsept tegelikult, et saada rohkem isendaga kokku. Ükskõik, mis ka see ei ole. Mis tekitab sulle? Ma ei ütle, et sa pead mediteerima, kui sulle see ei sobi, või et sa pead joogat tegema, kui sulle see ei sobi. Võib-olla sul on enda mingisugune tegevus, mis, ma ei tea, naised näiteks, naised meeldivad kasu kududa või, aga see on nüüd loomine või nüüd, mis ei ole seotud mingit tulemustega või nüüd hästi kerge nagu voolamine. No see on ikka mingit meditatiivsed tegevus, kas või sa mingit pilli mängid või vahest. Pilli laulmine näiteks, see muusika, see on kõik selline, mis aitab aktiveerida paremat ajupoolkera ja aitab tasakaalustada natukene siis vasaku ajupoolkeraga ja sa hakkad kogema sellist rohkem rahu, hakkad kogemagi sama asi, et rohkem oma tundeid, hakkad märkama oma keha, kehatajusid, hakkad rohkem nagu tulema kohale, eks. Sellepärast me kogegeme tundeid ja kehatajusid, me oleme nii ära. Ja enamus tegelikult ma täna näen ka näiteks ka suhted, mis purunevad, eks. Ja naised on rääkinud, miks nad meest lahku lähevad, ongi see, et mees ei suuda kohale olla. 20-30 aastat ja ütlebki hea isa on, hoiab oma lapsi, teeb kõike, mida ehitab, teeb, aga räägid mehega, ta on täiesti ära. Ta on eemal, oma töömured, liisingud, laenud ja elab nagu nii suurtes nagu hirmudes ja valudes nagu tegelikult. Ja naine tajub seda, kui ma arvan, et naised ei taju, siis sa eksid. Et naised tajuvad
ja kus sa elad nagu inimesega koos , kes tegelikult ei ole kohal , see tegelikult ei ela ju paari suhtes tegelikult , eks . ja noh , ma ütlen ka naiste puhul on seesama asi , eks , väga paljud naised on läinud tegelikult meesenergiasse , kuna neil tekib nii hirmud taha , turvatunde puudumine , elavad meesenergiasse ja samamoodi nagu pidev tõestamisvajadus . naise olemus on tegelikult armastuse loomine , armastuse pakkumine . kui mees ehitab maja , siis naine tuleb , paneb armastuse sisse sinna , mitte vastupidi , et noh , sa võid seal 300 ruudus maja ehitada , külm ja vastikene . aga mõtle , tunneta , sa elad nagu niisuguses armsas majas ja naine on , õhtul tuleb koju , siis nagu ta tunneb nagu midagi on teistmoodi , noh . ja lähed partneriga näiteks tülli , lähed koju , midagi on teistmoodi . Naine sellesse tasandisse , kus me liigume , naise olemas on armastuse olemus . ja mees on siis materiaalsuse looja , ta loob midagi siia maailma koostöös naisega . ja siis üks nagu materialiseerub seda kõike ja naine siis pakub seda , loob seda armastust sinna sisse . et see on nagu siis meie tegelik olemus ja naine ei pea nagu pingutama ja naine ei pea nagu endast nagu välja sellest tasandist minema , sest ta teab , et tal on ruum , kus ta on hoitud ja tal on hea olla ja . see , ka lapsed , lastel on hea olla . see on see , mida me nagu loome seda maailma , seda uut maailma tegelikult , et see . noh , ära liikuda sellest , mis tekitab hirmu ja pahad tunned sisse tegelikult . kui sa teed neid meestele teraapiaid ja joogatunde ja kõik , et mis sa nagu aastate jooksul näinud oled , mis on nagu tegelikult siis meeste siuksed põhilised väljakutsed ja hirmud ? jaa , et ma olen ise tähele pannud , noh , need on kindlasti palju , aga noh , kolm põhiasja on ikkagi see , mis me siin rääkinud juba oleme , et . noh , põhi ikkagi on see finants ehk raha , töö . teine on siis tervis ja kolmas on suhted . Need on kolm kõiki asja , aga noh  natukene valus öelda , aga viimasel ajal tuleb mehi , kes on kolm asja korraga . ehk kogu laks , ütleme siis on ju , siis tekib see nagu äratus , et kuhu ma jõudnud olen , et . tervis on tuksis , finantsiliselt kokku kukkunud ja suhe tuksis , eks . ja siis nagu , kus ma nagu elanud olen ja oota , mida ma nagu loonud olen , et . ja mida rohkem ma näengi tegelikult sellist asja , et kui me loome nagu illusiooni sellest , et välispidisest siis , eks , nagu sa ütled , fondide asjad , eks  et loome illusiooni , et see nagu hoiab mind katastroofist ära , onju . partner hoiab mind katastroofist ära ja tervis on mul niikuinii kuidagi korras , onju . see on lihtsalt nagu illusioon jälle . ja kui midagi nagu juhtub , onju . noh , ütleme üks nendest variantidest , noh , rahaliselt midagi juhtub . paljud mehed kukuvad kokku , nad ei tule enam püsti sealt , noh . sest enda keset neil nagu sees ei ole , et hakkama saada , vaata . et just iseendaga kontaktis olla , eks . et ükskõik , mis ka väliselt toimub . ma olen ise kohal ja minuga kõik hästi , eks . vahet ei ole , mis väliselt toimub, eks see tegelikult tulebki õpetama , et ma hakkan iseendale toetuma , mitte välisele . ja usu mind , kui sa hakkad iseendale toetama , sa oled hoopis teistsugune kuningas , kui see , kes toetab väliselt kogu aeg , välisele peale . sõltub oma partnerist , ma olen see olnud , kes , kui midagi raskeks läks , kohe . partner , aita mind või ma ei tea , ema , isa või vend , nüüd pead mind aitama , rahaliselt raske , nüüd peate mind aitama , mina olen raskes kohas , onju . ja elu pakkus mulle sellise kogemuse , siis tõesti nagu , et suhe purunes , onju . ja noh , piltlikult ma nägin sellist pilti esimest korda , et ma olen keset nagu jäämerd oma partneriga koos , onju . ja hakkan nagu vette kukkuma , annan nagu partnerile käe , onju . ja partner keerab mulle selja . ja ma kukun sinna jääverre ja see paat lendas minema . ja siis ma olen keset jäämerd üksinda , noh , piltlikult öeldes , eks . ja ma ei ole mitte kunagi selles kohas olnud . ja ma tean , et ma , noh , nüüd ongi see koht , kus ma tõenäoliselt suren ära nüüd , upun ära , sest nii külm on , ma ei tea , kuhu ujuda . mitte midagi nagu ei ole  aga lihtsalt see oli see koht , kus ma ütlesin , et kellega ma nüüd võitlen siis . Kellega ? Ei ole partnerit , mitte kedagi ümberringi ei ole . ja siis ma sain lõpuks aru , et ainuke võitlus on minu enda sees . kõik võitlused mul enda sees . ja ma ütlesin , et ma lõpetan iseendaga võitlemise ära . aitab . et kui see , noh , kui ma olen selle , kogenud seda reaalsust hetkel niimoodi , siis nii on . ja siis tuli kuidagi sõnum , et uju natukene ja sa näed midagi . ja ujusin edasi , nägin , et  mingi saareke hakkab paistma ja läksin sinna saare peale , paat oli seal . ehk esimest korda mehena tulin siis jäämerest nagu niimoodi välja , et ise toetusin iseendale . mitte ei oodanud siis , et partner seda teeb , pere mul teda teeb või ükskõik mis , eks . aga samas sa ütlesid , et teistelt abi küsida peab , et on okei . jaa , aga see on see , et ma nagu väljendan , eks . minul oli nii tugev ego , et ma ütlesin , et ma saan kõigega ise hakkama . ehk see sisemine võitlus iseendaga . mina küll abi ei küsi , nõrgad küsivad ainult abi . mina saan kõigega ise hakkama . ma käin ja see , et ma lähengi siia , panen klapid ette , lähen tippu kohe . noh , et kujutad sa ette , kui sa täna läheksid sinna Everesti tippu ühe päevaga . ilmselt see ei oleks võimatu , et . abi küsimine on väga okei ja teine asi , mis ma tahan tegelikult veel kaasa anda , on see , et me ei tohiks sekkuda inimeste kogemustesse .
ise teiste inimeste eludesse, kui inimene ei ole abi küsinud. Isegi kõige kõrgemates vaimsetes seadustes on kirjas, et me ei tohiks sekkuda teise inimese elu, kui ta ei ole nagu väljendanud seda, et ta abi palub. Sa võid alati küsida et seda, et kuidas sul läheb, kas ma saan sul abi pakkuda. Aga mida meie nagu oma egoga teeme on see, et noh, see sama näide, et me näeme väljas mingi tegelane magab pomps seal kuskil kuuri all, võtame ta korraes kinni, viime pesuma ja peseme ta puhtaks, paame uued riidad selga, söödame kõhu täise ja mõtleme, tegime head. Tema ütleb sulle seda, et kuule jäta mind rahule, et ma tahan kogeda seda praegult. Ja kui ma seda kogemus kätte, kui see inimese kogemus kätte ei saa, siis ta seda kogemust ära ei lahendab veel olnud enda jaoks. Me peame seda ise nagu läbi tegema, nagu mina kukusin sinna jäämärre. Ma ütlen päriselt ka, et mul mehena tuli sealt nüüd ka jõud taha, vägi tuli taha. Vau, mul on see ikkagi olemas. Ma saan ise enda peal toetada, ma ei pea ootama. Ja täna ma olengi selles kohas, mul ei ole mitte ühtegi laenu, mul ei ole mul ei ole neid asju, mul ei ole hirm enam siin taga. Vanasti natukene raskemaks läks põlvaks kohe värisemana. Mis mul saab nüüd, eks? Täna ei ole. Sest ma tean, et kõik laheneb. Elu ohjab mind. Päriselt. Ja kui sa küsid, kuidas see laheneb, siis ma ütlen, et ma ei tea. Ma usaldan. Boom. Vaat selle peale ma pean seda kõike, mis ütlesid, seda ma seedin pikalt. Ma ei oska midagi rohkem öelda. Ma arvan, et need on väga head sõnumid just siia jõulu nädalasse meile kõigile ja mõeldagi, mis mul endal sees toimub ja kas ma teen mingid otsuseid siis egotasandist või südametasandist ja vaadatagi tagasi aastale ja mida ma siis täpselt tahan nagu luua enda ellu ja kuidas seda teha. Ja et ma arvan, et see on nagu väga, väga, väga hea saade, millega siis siin jõulude ja vanaasta lõpus nagu mõeldagi, täpselt nagu Mihkel ütles kõige selle peale. Seda annab seedida. Aga ja. Saate lõpus on meil alati sellised asjad nagu välkküsimused. Ja ma siis hakkan välgutama sinuga ja meie esimene välkküsimus on, millele sa täna juba oled vastanud ka tegelikult päris mitme nurga alt ja pikalt. Kas sul on olulisi rutiine või harjumusi, mida sa teed igapäevaselt või iganädalaselt? Ja on. Iga hommikul teen praktikaid, et ise endaga keskmisse tulla. Ja praegult eriti talvel on mul just külmavarkeikad. Kas käia külmas vees siis või külma tussi all. Aga ma tavaliselt hommikuvärk on üles, siis ma lähen õue suht paljalt ja teen mingisuguseid erinevaid praktikaid seal. Ja siis käin siis peale seda, käin kas külmas vees, see aitab kohale tulla. Ja minu jaoks on see aeg, on kvaliteet aeg ise endaga tegelikult. Sest ma näen, kui mina võtan selle aja ise endale, siis ma olen palju parem seda päev läbi mööda saata ja parem inimene teistele olla sellepärast, et kui ma olen kontaktis ja hea olla, siis ma olen ise loon seda elu nagu palju paremini. Eks? Et jah, on, teen kogu aeg, võtan ise endale aega, just see, et ma valin ise ennast, see on hästi oluline koht. Ma ei ole varasemalt osanud seda teha, siis ma olen arvanud, et mida teised must arvavad, ma olen liiga egos. Aga sain aru, et kui mina võtan ise endale aja ja jõuan paremasse kohta, siis ma olen teistega palju parem nagu olla. Ego võib-olla on see, et ma tahan, et teised teevad samu asju, mida mina teen. See on ego. Aga see, et ma ise endale aja võtan, see on kingitus ise endale. Milles sa väga hea ei ole? Ma arvan, et väga palju asju, aga ma olen täna sellesse kohta jõudnud, et ma ei peagi kõik oskama. Et minu ego end räägib seda, et ma pean kõik oskama. Ja ma olen tegelikult selles mõttes sisemise rahu teinud, et ma olen täiesti perfekt ja täiuslik just sellise, nagu ma olen. Päriselt karmastan ise ennast. Ja ma näen, et ma ei pea enda puhul mitte midagi muutma. See on uutav koht. Sest alati keegi mingu lugu rääkis, et sa ei suuda piisalt hästi ennast väljendada, sa ei ole piisalt tark ja kes sind ikka viisib kuulata ja mis mina, see on hästi koht, mis mina, kes mina üldse ole ja mida lähen tegema. Ma vaatan ennast, aga mis siis, kui minu arust hea sõnum on see, et kui me näiteks suures pildis vaatame jälle, et hingedena sünnime siia maailma, eks? Mõtled, kui me kõik oleks ühesuguste nägudega, rääkisime ühesuguse häälega ja kõik oleks ühesugused, mis kogemus see nagu oleks? Minu arust me nii ilus, et me oleme nii erinevad. Kui sa ette, et sinu hing heliseb ühe helinaga, sinu hing heliseb teise helinaga ja mul kolmanda helinaga. Kui sa ette, et see oleks ainult üks pasun. Aga praegult on nevad kõik helisena. Sümfoonia. Sümfoonia, vau. Miks peaksime üldse muutma kõile? Miks ma tahaksin olla just selle helina moodi? Minu arust me oleme kõik nii ilusad helinad. See on nii ilus, tegelikult me helisime, et me ei pea enda puhul midagi muutma. Sinu helin tundub võibolla vahepeal lihtsalt nagu, et kõlab paremini, sest millepärast ma tahaks olla sinu helina sarnane. Ja see on jällegi ego ütleb, et tahaks natuke timmida, et äkki keegi timmida mind ära. Mille üle sa oled kõige uhkem oma elus? Ise enda üle.
mis on kõige pöörasem asi , mis sa elus teinud oled ja kas sa teeksid seda uuesti ? et ma sündisin siia maailma . ma tunnen , et tegelikult ma sündisin sellesse maailma just sellepärast , just selleks hetkeks , mis praegult toimub , et see kõik , mis varasemal on , sest on ettevalmistus selleks ja ma olen ülimalt tänulik iga päev , et ma kogen seda . Mis on edu võti ? Iseendaga kokku saamine . sest kui ma olen iseendaga koos , siis ma loon seda maailma hoopis teistmoodi . ja ma ütlengi , et kui sa oled ise sisemises rahus ja tasakaalus ja omas väes , nagu võiks öelda , seal on , me loome seda maailma hoopis , hoopis teistmoodi , kui me oleme seda hirmu ja niisugusest puuduse teadvusest , et see ongi edu võti , ma arvan . me hakkame looma midagi hoopis , midagi muud . ja see on ilus . skaalal 1-10 , kui veider sa oled ? 1 on nagu siis . noh , nagu üldse mitte veider ja 10 on nagu maksimaalselt veider . ma pakuks 11 . 11 , davai . üle maksimaalse . kas sul on juhuslikult ka lemmiktsitaat ? ja need tsitaate on nagu päris palju , aga ma võiksin öelda , et elu on imeline rünnak . et kokku , lõpuks kokku saada oma tõelise olemusega . et see on minu nihuke võib-olla tsitaat siia lõppu . ja lihtsalt võib-olla siia jõulude ajal veel kaasa anda sellise koha , et ma usun , et see maailma loobki sellist kergust ja avatust ja headust rohkem juurde , kui me hakkame üksteist mõistma lihtsalt . päriselt mõistma , et me olemegi erinevad ja me ei pea ühesugused olema . ja tihti on see , et kui ma arvan , et ma teen head , see ei pruugi olla üldse hea . see on hästi huvitav koht , see on hästi palju välja tulnud . kui minu ego arvab , et ma teen head , siis see , kes seda nagu mingi hetk nagu võiks saada seda head . see ei pruugi hea olla , mul üks tuttav just rääkiski sellise kogemuse , et mehel oli arvuti kodus , läks arvuti katki . ja siis vend tahtis talle üllatada , ostis uue arvuti nagu , eks . pani kokku ja viis kohale ja vennal ei olnud üldse , see , kellel katki läks , ei olnud üldse hea meel . pigem isegi ütles , et ma ei taha . ja siis see , kes viis , ütles , et mis mõttes nagu , ma tegin sulle head ju . aga ta ütles , et mul on hea meel , et mul arvutit enam ei ole , sest ma olin hommikust õhtuni arvutis kinni . ehk siis võib-olla hakata märkama tegelikult , mis see hea üldse tähendab . ja mõista tegelikult , et võib-olla see teise inimese jaoks midagi muud . ja nägema hakata , et me tegelikult olemegi erinevad ja meil on erinevad valukehad siin sees , et rohkem mõistma hakata ja võib-olla küsima hakkama , et kuidas mina saan sind toetada võib-olla hoopis , kuidas saan mina sind aidata . ja kui see inimene vajab nagu omaette olemist , mitte sekkuda , sest see on ka hästi oluline , et me võtame iseendale aja , et iseendaga tegelikult olla . mina võtan endale aega , et ma valin iseennast , et mõnikord iseendaga olla . ja ma näen , kui heas kohta mind see viib ja see iseendaga aeg on hästi huvitav koht , see , ma ei tee mitte midagi , mida ma pean tegema . vaid see hetk teengi seda , mida mul keha nagu väljendab siis , et olen väsinud , magan , tahan süüa , söön . tahan mingit head filmi vaadata , vaatan . tahad õue jalutamine , lähen . et kogu aeg teen ainult neid asju , mis nagu , mis ma praeguses hetkes tunneb hea . ja ei tee ühtegi sellist asja , mida ma pean tegema . see viib nagu täiesti kokku tagasi . et võib-olla leida see aeg endale lihtsalt iseendaga , et jõuda paremasse kohta . ja ma usun , et me tegelikult olemegi kõik head , et see heategu võib-olla ongi meie jaoks see , et me hakkame seda märkama , et me tegelikult olemegi head . küsiks siia lõppu veel ühe küsimuse veel . et noh , see aasta tulevad jõulud meil , ma arvan , täiesti teistsugused , kui nad võib-olla viimased aastad on nagu olnud . lihtsalt võib-olla osad ei saagi oma vanavanemate juurde minna , võib-olla noori võib-olla ei oodata kuskile , inimestel on nagu hästi palju erinevaid hirme praeguse olukorraga maailmas  et kuidas nagu siis säilitadagi seda nagu rahu enda sees või et kui need ei olegi võib-olla nagu need traditsioonilised jõulud , millega me harjunud oleme või vana-aasta õhtu näiteks ? ma olen iseendale puhul hästi palju harjutama hakanud sellist positiivsust , optimismi . et mis kingitused täna tegelikult meil võiks olla , et ma mäletan , kui mingi aeg tagasi siin aasta-kaks tagasi ütlesid , et väga paljud inimesed , isegi paljud mehed rääkisid , mul ei ole piisavalt aega oma lapsega koos olla , mul ei ole piisavalt aega oma partneriga koos olla , mul ei ole piisavalt aega üldse seda teha olnud , mul pole , ma pole aastaid aega olnud lugeda . palun , kõik on olemas . sa saad oma lapsega koos olla , sa saad oma perega , lähedastega koos olla , sa saad lugeda , sa saad metsas käia . ehk samamoodi need kõik parema ajupoolkonna tegevused . milline kingitus , noh tegelikult ütlesin , ma paar aastat tagasi nagu nägin , et kui me nagu ise istume selle oksa peal , mida me nagu saeme , et kuhu me nagu jõuame , aina rohkem raha. Hävitame seda maailma , lõhume seda , lõhume kõik nagu ära , mis me oleme nagu loonud , mida ei ole võimalik enam korda teha . ma isegi olengi öelnud , et see on nagu selline pingul nagu nöör , mis ükskord katkeb ja seda on võimatu nagu tagasi kokku siduda . me elame sellises kohas , et mis peaks siis tulema siia maailma , et seda muuta . võib-olla näha hoopis uuest vaatenurgast , milline kingitus see on antud . täna inimesed ümberringi
käivad meres ujumas, tõstavad immuunsust, mõtlevad kogu aeg, et kuidas vaimselt paremas kohta jõuda. Oli aasta ka paar aastat tagasi, pole nüüd aega selleks. Et hakatakse seda ka nägema, et see on võib-olla nagu klisseena tundub, aga kuidas sellest hetkest ikkagi näha ka positiivsust? Mis see positiivne tegelikult on? Okei, me täna võib-olla tõesti ei saa niivõrd palju nagu koos olla, eks? Aga võib-olla see annab nagu võimaluse lihtsalt sügavalt rääkida, kas või telefoni teel oma asju lahti, oma vanematega või kirjutada kellegile või päriselt andestada või andeks paluda. Sest ma näen tegelikult enda puhul, nägin ära tegelikult, et ma olen terve elu sõnaga energia tegelikult, eks? Väga paljude sõnadega haiget teinud. Ja ka see inimene tuleb mul ütlema tegelikult haiget sai, aga tunned, et midagi paha asja nagu vahel, eks? Ja ma arvasin, et küll see ära läheneb. Küll see läheneb. Ja ma ütlesin, et aga see pidigi nii olema. Et see on mingi õppetund talle nagu aine. Ja ma nägin mu ego, ütles, et see laheneb ise ära. Ja see aasta palil olles ma tulin üks hommiku ärkasin üles ja sain tegelikult aru, et minu nagu energia ja vägi on laiali igal pool. Ja miks sellepärast, et ma olen inimestega sõnadega haiget väga tugevalt teinud. Mis ma siis tegin, ma võtsin nende inimestega lihtsalt ühendust. Ka inimestega tega siin maailmas ei ole enam. Ka see on võimalik, et lihtsalt kujustada. Eks? Ja palusin vabandust, et ma olen haiget teinud. Ja andsin ka ise andeks. Ja ma tundsin, kuidas mu energia tuli tagasi. Täiesti tunned nagu, su vägi tuleb tagasi igalt poolt. Ma arvan, et see on nagu ilus aeg praegult tegelikult meil kõigil, et kus sa päriselt nagu märkad, et sa oled kellegelele nagu haiget teinud, et helistada talle öelda, et sorry, et tegin seda võib-olla nagu sest valest kohast ja oli nagu natuke emotsioonis, et tegelikult sa oled mulle minuks tähtis ja anna mul palun andeks, et ma olen ka sulle andeks ja koge, mis siis toimuma hakkab. Ja kui keegi sinust ei saa aru, miks sa seda teed, see ei olegi tähtis, sellepärast kokkuvõttes teen seda ise enda pärast. Ja viimane samm, mis selle juures on see, et andestada ise endale kõige eest. Ja see oli minu jaoks kõige raskem. Ja kui ma selle ära tegin, siis ma tundsin, et nüüd on see tehtud. Et need ongi need sõnad võib-olla, mis võib-olla selles tänases maailmas ja selles tänases hetkes kui enda sees muuta. Usu mind, et kui sa seda koged ja teed seda südames, siis su elu muutub. Ma võin seda küll garanteerida sulle. Et see ongi see jõulukingitus sulle ise endale. Aitäh, Raivo. Aitäh sulle. Aitäh teile mõlemale. Küsi see viimane küsimus ka ära. Raamat või? Jah. Yeah. Ma mõtlesin, et nii ilus koht oli siin lõpetada, mis ei küsi seda, sest ma mõtlesin, et meil ei ole neid raamat. Ma tuhe toon, aga sa küsi ikka. Okei, okay. Hea küll. Lõppu siis kiiruga siin. Kas sa loed ka raamatuid? Jaa, ma loen raamatuid kogu aeg. Et erinevaid raamatuid nagu. Küsi, et mis lemmik raamatud on? Mis su lemmik raamatud on? Mul on need raamatud päris palju, aga tegelikult, mis ma võiks nagu kaasa anda, mis käis ka läbi tegelikult ja minu jaoks on hästi oluline just see kohalolu ikkagi. See kohalolu õppimine minu jaoks on see väga raske olnud ja see kohalolu õppimine on iga päevaga aina tähtsamaks saanud, sest ma näen tegelikult just seda, et kui ma suudan kohal olla, siis ma olengi nagu alati hoitud ja minuga kõik hästi. Et mind on hästi paelunud tegelikult ikkagi tolles ja siin ja praegu. Mm-hmm. Sest iga kord, kui ma olen siis 20 aasta jooksul seda 4 korda nagu lugenud, iga kord ma saan nagu uue taipamise, uue nagu lähenemise, uue nagu uue mingisuguse selge sõnumiselt sisse, et kuidas veel rohkem kohale tulla. Aga ma usun, et raamatuid, mida nagu lugeda täna on väga palju, isegi hea nipp on see, et lähed raamatu poodi ja lihtsalt tunnetad, lähed mingi raamatu ette, võtad ta suvalises kohast lahti ja loed ja kui sa kõnetab sind see hetke, siis ta tahab sulle midagi nagu öelda. Meie teadus muutub tegelikult väga palju läbi info lugemise. Ja me ei pea raamatus kõik asju kaasa võtma. Piisab, kui sa võtad seal mingi ühe sõnume kaasa. Mm-hmm. Integreerid selle oma ellu ja su elu nagu muutub. Teed suvalises kohast lahti, lihtsalt loed ja tunnetad. Kui tekib mingi paha tunne jälle sisse, et ma ei saa mitte midagi aru, mis siin kirjutud on. Pane kõrval võtta midagi muud. Aga mõnikord on nii, sul on mingi küsimus üleval. Tahad mingit vastust teada saada. Teed raamatu lahti, loed ja vastus on olemas. Järelikult raamat tuli midagi sulle ütlema. Et tunneta lihtsalt, mis raamatud su elu tahavad tulla. Ja need raamatud täna on tõesti palju. Nüüd sa saad seda sama asja kohe teha, aga ilma selleta, et sa hakkad lugema neid. Vaid sa pead tunnetama kohe ära. Jah, me kingime sulle Million Mindseti poolt ühe raamatu, mille sa saad ise siit välja valida. Esimene valik on klassika Simon Sinek, Esmalt küsi miks. Siis on Babyloni rikkaim mees. Siis on imede valem, imede hommik ja 5 sekundi reegel.
seda 5 sekundi reeglit ma olen kunagi kuulnud, see on ka päris huvitav asja. See on väga hea raamat. Kui ta korraks tunnetan lihtsalt. Kuidagi see tab tulla. Väga hea. Imede valem, ehk siis vankumatu usk pluss erakordne pingutus võrdub imet. Et võibolla siin on mingi sõnum mul, mis tahab, lihtsalt tegin suvalisest kohast lahti ja tuligi alusta esmatähtsast. Ehk see sama asi, et kui sa tahad siia maailma midagi luua, siis tee esimene samm. Et nii lihtsalt see ära laubki. Ja kui sa tunned, et sul see seeme on nagu täna sees, et hea enda kes küsidagi, et aga mis on see esimene samm, et oma elus päriselt muutus ära teha. Ja lihtsalt astuda see, sest ega see maratoni jooksmine hakkab ka esimese sammus pihta. Ja mitte nii, et ma lähen kohe nagu panen lõpuni. Et teen lihtsalt esimese sammu ja vaata, mis see looma hakkab. Ja ma ise nagu tunnen, et see tekitab hästi hea tunde siis. Niisugune, wow, see on hea tunne. Ja siis lähen kaasa selle usalduses. Super. Suur, suur tänu sulle. Aitäh, Raivo. Aitäh teile ja aitäh teile seda teete, et südamest tänulik, et nimelist koos loomist teetasin. Aitäh teile ja soovin teile mõlemale imelist rahulikku jõuluaega ja just liikumist oma südame teed, et luba sellel voolamisse, elu voolamisse tahaks öelda, et luba elul voolata. Ja, aitäh Raivo ja aitäh sulle, kes sa meid praegu kuulad ja imelist pühade aega ja häid jõule! Häid jõule! Häid jõule! Tšau! Tšau! Aitäh, et kuulesid saadet Täitsa Pekkis. Saade tõid teieni Katrin Hindrikus-Karu ja Mihkel Vetemaa, tehniline juht Egert Karu, Super Nattaspai Priin Tallo, ÜRO Supreme Manager Kelly Treu ja NASA juhtiv analüütik Kaari Aupaju. Kui see saade läks sulle korda ja inspireeris sind, siis toeta meid Patreonis patreon.com/Täitsa Pekkis. Tee ära! Saadet toetavad United Dream Studios, Tint Design, Million Mindset Kirjastus ja Blender. Järgmise korrani!